Иахьа аԥсуаа рымҩаҿы ашәҟәыҩҩы Даур Наҷҟьебиа аҵарадырра знапы алаку Риҵа Сақаниаԥҳа, бзиала шәаабеит. Ашәҟәыҩҩцәа ргонорар ала рхы ныҟәыргон уҳәар, Асовет Еидгыла аныҟаз аамҭазынгьы уи ииашахом. Ашәҟәыҩҩцәа, аԥсуа шәҟәыҩҩцәагьы уахь иналацаны, шамахамзар, еиҳараҩык аредакциақәа рҿы аус руан. Убраҟа идырҳауаз аҳәынҭқарра аҟынтәи ироуаз ауалафахәы убри ала рхы ныҟәыргон. Нас шықәсы рацәала анхарҭа ҭыԥ иазыԥшын. Егьа ус акәзаргьы, аамҭа усҟан иаҳа иҭышәынтәалан. Асовет ҳәынҭқарра анеилаҳа ашьҭахь, аҿиара знапы алакыз рҭагылазаашьа еицәахо, еиӷьхо. Уара угәы ишԥаанаго? Ганкахьала еицәахеит, Аԥсны ааҳгозар, аибашьра ашьҭахь, ҳәарада, ашәҟәыҩҩцәа рҭагылазаашьа даара иуадаҩын, ну, ажәлар зегь реиԥш. Ну, шамахамзар, ашәҟәыҩҩы иахьагьы адунеи ахи аҵыхәеи еизакны иугозар, абри гонорарла зхы ныҟәызго ашәҟәыҩҩцәа даара имаҷӡоуп. Асовет система анеилабга, абри асовет республикақәа зегьы рҿы, шамахамзар, зегьы рҿы, ахьынӡаздыруа, иаразнакы ашәҟәҭыжьырҭақәа хазы иҟалеит, агонорарқәа мап рцәыркит, шамахамзар, аха Аԥсны макьана еиқәханы иҟоуп, уи аҳәынҭқарра иабзоураны, уи даара ишьахәуп. Ҳа ҳҿы иауӡом акультура ахырхарҭақәа шәхы ныҟәыжәга шәхала ҳәаны реиужьра ауӡом уи. Еснагь аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара рҭахуп, ашәҟәыҩҩрагьы ацхыраара рҭахуп. Ҳтиражқәа злаҟоу ала, аԥсуа шәҟәыҩҩы иҩымҭақәа егьа иссирзаргьы иҩымҭа, уи ала ихы ныҟәиго дзыҟалаӡом. Асовет ҳәынҭқарра уажәы зегьы башан ҳәа ҳцәажәоит, ус иҟаӡам. Асовет ҳәынҭқарра ахаан алитература иҟан, асовет литература. Иашоуп, асоцреализм егьи ҳәа аидеологиа рацәаны иалыжжуа, аха иааизакны аҩымҭа ссирқәа аԥырҵеит ашәҟәыҩҩцәа. Урҭ ирыцназго макьана аӡәгьы иаԥимҵаӡац Урыстәылагьы, егьи Асовет ҳәынҭқарра иаҵанакыз ареспублика. Ашәҟәыҩҩцәа ҭоурыхла еснагь рдунеи маӡак аҵоуп, рыхныҟәгашьагьы уахь инадгыланы, сгәанала. Ашәҟәыҩҩцәа асовет аамҭаан зегь акоуп, уа иаҳа маҷк иӷәӷәаз шьаҭак ыҟан, рхы здыркылоз абри аҭышәынтәаларатә ҟазшьа змаз гәыцәк еиднакылон, уахь еихон, уи ҩадараны ирбон. Уи аҩадараҿы ҟазшьас еиҳаракгьы изышьҭаз рҵаулара, аизырҳара, заҟа еиздырҳауаз, уи алҵшәа рнаҭон, уи иаҳа акахьы икылнагон ҳәа рыԥхьаӡон, уи еиднакылон. Ажәа ахақәиҭра маҷуп ҳәа ицәажәоз, аҭыӡшәагьы ҟазҵоз, иаҳҳәап, ашәҟәыҩҩцәа Урыстәыла иаҟан имаҷымкәа. Аԥсны ус еиԥш иаҟаз ашәҟәыҩҩцәа ыҟазма, насгьы убри Урыстәыла убри ахақәиҭра иашьҭаз? Уи нахыс рҿиаратә лахьынҵа бзиахама, нас алитература бзианы излаудыруа ала хәыҷык ушазхәыцуа? Уа усҟан асистема иаҿагылаз, адиссидентцәа ҳәа изышьҭоу, иҟоуп аҩымҭақәа, ҳәарада, аиаша зҳәоз аҩымҭақәа ршьӡомызт, ирызҭыжьӡомызт, маӡала иҭрыжьуан, Америка, Ардис ҳәа ишәгәалашәозар ашәҟәҭыжьырҭа. Убрагьы иҭысхьан Фазиль Искандер ироман «Сандро из Чегема». Убыс ирацәаҩны иҟоуп, цас ҳәа аҭыӡшәа ҟаҵаны, Урыстәыла асовет ҳәынҭқарра иқәҵны ицақәаз ашәҟәыҩҩцәа. Аха уи џьоушьаша усҟан дара атәым ҳәынҭқаррақәа рхы иадырхәон, аполитика аганахьала акәын рхы ишадырхәоз. Дара рҩымҭақәа рацәак иаҟамзаргьы, рхы иадырхәон аполитика аганахьала. Уажәы иахьатәи аамҭа аҩаӡара аҟынтә уахәаԥшуазар, урҭ рахьынтә шедеврқәа ҳәа маҷӡоуп зынӡаск, иҟаӡамзаргьы ҟалап аӡәык-ҩыџьак рыда. Урҭ зегьы аамҭа иагеит. Ианрааз, иашоуп, даара рыкәша-мыкәша ацәажәарақәа рацәан, аҭыӡшәақәа рацәан, аха аамҭа иаҳнарбеит, дара сахьаҩыра аҳасабала рацәак ишаҟамыз, ишыбжьаӡыз. Иашан иаҳҳәозар, убри аилаҳара иацны иааиз аамҭа ихәыдахама, иааидкыланы иуҳәозар? Мамзаргьы арҿиара иалагаз рзыҳәан амҩақәа аатын, агәашәқәа аатын, акыр рылшеит ҳәа уҳәартә иҟоума? Мап, ус уҳәартә иҟаӡам сгәанала. Иашоуп, асовет ҳәынҭқарра ахаан ацензура ыҟан, аха абри аҳәаақәа еилырганы ирыман, ашәҟәыҩҩы иаҳа ихы аџьабаа дибалон, еиҳа дацклаԥшын дыҩуан, ииҳәарц ииҭаху, азакәан иаҿамгыло, аха иҳәар, уи асахьаҩыра ауп иаанаго, асахьаҩыра. Асахьаҩыра ихжәаны ишиашоу ацәажәара уи сахьаҩыраӡам. Асахьаҩыра еснагь акы аҵаҵәахуп, подтекст амоуп. Уи иудыруа зегьы иузҳәаӡом, аҳәарагьы аҭахӡам, аԥхьаҩ игәы ахшәоит, ус иҟоу аҩымҭа, иудыруа зегьы ануҳәалак, аҩымҭа игәы ахшәоит аԥхьаҩ. Амаӡа амазароуп. Асовет, абри атоталитартә система. Иаҳа ажурналистикеи апублицистикеи рзааигәахоит ус ианыҟоу алитература. Усҟан алитература акәӡам, уи сахьаҩыраӡам. Асовет тоталитартә система, ҳәарада, абас акалапот иҭацалан ирыман уи аганахьала. Аха уи абаҩхатәра змаз, шамахамзар, аӡәгьы иԥырхагамхаӡеит. Уажәы иахьатәи алитератураҿ иаҳҳәап, Бабель ицназго, Шолохов ицназго, зегь раасҭа дҳаракны исшьо сара, Платонов ицназго ашәҟәыҩҩцәа Урыстәыла мацара акәым, адунеи аҿгьы иҟаӡам. Урҭ зегьы асовет система иааӡаз роуп. Иара Платонов асовет система агәра игон, асоциализм агәра игон, апартиа зҳәаз еиԥш агәра игон, аха абаҩхатәра агений аҳәашьа дақәшәеит. Убри аҟынтә урҭқәа зегьы иашоуп, ашәҟәыҩҩы ииҳәарц ииҭаху аӡәгьы, уи аганахьала аӡәгьы диқәӡбо, диқәымчуа ҟамлароуп. Аха ԥыҭҩык ахақәиҭра ҳәа ус ргәы иаанагеит, иаауҭаху зегь уҳәо. Иаарҭаху зегь рҳәо ианалага, асахьаҩыра цәыӡит. Аҩымҭақәа асахьаҩыра рцәыӡит, убри аҟынтә абри аплакат еиԥш иҟалеит, апропаганда еиԥш иҟалеит, ажурналистика еиԥш иҟалеит. Иаҳҳәап, иаҳзымдыруа хымԥада иҟазар ҟалоит. Аха насгьы урҭ аҩымҭа дуқәа, еиҳаракгьы апроза ҟазшьа змоу, урҭ ирласны риира мариаӡам. Апоезиала инеиҵыхугьы ус акәхоит хымԥада, аха иаҳҳәап, уажәы ажәеинраала ажанр аҿы уи иаҳа ирлас ирықәҿиар алшоит. Аха зегь акоуп, нас ани ахақәиҭра ҳәа изышьҭаз еилаҳаанӡа, ахақәиҭра анумам, азгәышьра даҽа ҟазшьоуп, иануоулак, иҟауҵо, удыруа, ашьақәыргылара уи даҽакуп, урҭ еиԥшӡам, ус имариаӡам. Уи иахылҿиаазгьы ыҟоуп. Уи азы, жәаҳәарада, еилаҳаанӡа ииз аҩымҭа дуқәа еиҳа еиҳауп, зегь акоуп, ианеилаҳаа анаҩс. Аԥсуа литература ҳахцәажәозар, иара ашәымҭа иарбан аамҭаз, насгьы абраҟа аҩбатәи азҵаара, иахьатәи аҭагылазаашьа уахәаԥшны, уаҵәтәи аԥеиԥш шыҟалаша ҳәа аилкаара уадаҩу, иаартны иубарҭацәоу аԥеиԥш уаҵәтәи. Са сгәанала, аԥсуа литература 60-тәи ашықәсқәа. Оттепель ҳәа изышьҭоу. Оттепель абзоурала ара ҽакала иаҟан аҭагылазаашьа, насгьы ара ицәырҵуа аҩымҭақәа иаҳа хақәиҭра рыман, иаҳа Хрушьов иаамҭа. Хрушьов иаамҭа иаҳа. Убасҟаны, са сгәанала, Алықьса Гогәуа ироман «Аҽыкәаҳа» аҟынтә иалагеит, аиашазы, убри ҽа етапк аԥсуа ҳлитература азыҳәан. Уи аҩымҭа, уи нарылыҳәҳәо иҟоуп. Насгьы ирацәаҩӡаны иалалеит абаҩхатәрақәа ҳлитература апоетцәа, адраматургцәа, апрозаикцәа. Уажәытәи аамҭа маҷуп хыԥхьаӡарала, аха амҩыза, ҳашьҭахь амҩыза амал, убри амал ахархәашьа иақәшәо, ҳақәшәо ҳҟаларц азыҳәан, раԥхьа иргылан дааӡатәуп аԥхьаҩ. Абаҩхатәра уи ԥсабаралоуп ишыҟоу, уи мчыла ибзаҟаҵаӡом. Аӡәы диуеит абаҩхатәра иланы. Аха иара аҭагылазаашьа, алитература аҳаракыра еилызкаауа аԥхьаҩцәа аныҟоу, ауаажәлар рыҩныҵҟа аҳаҭыр анақәу ажәа. Усҟаны абаҩхатәрагьы злоу цәырнагоит иаразнак. Убри аҟынтә ҳара раԥхьа иргыланы ҳбызшәа ахьысҳара, ҳбызшәа хәыҷы-хәыҷла аиаӡаара сҳәар сҭахым, аха сгәанала, 10 шықәса раԥхьа аҭагылазаашьа еиӷьын иахьаасҭа ҳәа сгәы иаанагоит са. Убыс даҽа 10 шықәса рышьҭахь еицәахар, усҟан алитературагьы даара ихьысҳахоит, нас иҟало. Абызшәа аныӡлак, аԥсуа литература ԥсышәала иҟалаӡом. Иҟалар алшоит. Иаԥхьо дҟалароуп, дыҟазар, иаԥхьо дыҟазар, изыҩуагьы дҟалозар. Дҟаларц азыҳәан абызшәа здыруа рхыԥхьаӡара рацәазароуп, изыҟаҵо рацәазароуп. Уажәы алитература, апоезиа, аилкаара азыҳәан уаҩы дазыҟаҵазароуп. Ма баша аҩреи аԥхьареи ашкол далгеит, аҩреи аԥхьареи идыруеит ҳәа мҩасхаӡом. Избанзар, ари ҟазароуп, ауаҩы аԥхьаҩ дааӡатәуп. Исҳәахьеит акырынтә, Борхес ус иҳәон, еицырдыруа Аргентинатәи ашәҟәыҩҩы. Аԥхьаҩ бзиа, ашәҟәыҩҩы бзиа иҟынӡа дыҟоуп, диваҟәыло дыҟоуп ҳәа. Урҭ иузеиугаӡом, аԥхьаҩ бзиа, зны-зынла ашәҟәыҩҩы бзиа иаасҭа данеиҳаугьы ыҟоуп. Асовет мчы аныҟаз, ирацәан арҿиамҭақәа, ирацәан авторцәа, урҭ авторцәа рҩымҭақәа иҟазҵоз, иаҳҳәап, ус иҭышәынтәаланы, ма ишәны иҟан, сгәанала, гәаҭаратә знеишьа, иаҳҳәап, фильтрҵас изхысуаз. Уи иахысаанӡа ирыларҵаӡомызт, иаҳҳәап, ажәлар, иаларҵаӡомызт, иаҳҳәап, программак, уи ашкол аҿы акәзаргьы, анаҩс акәзаргьы. Нас знык ианрылацәалак, еимырдон ргәацԥыҳәаны. Сгәанала, иаҳҳәап, «Ас ду анҩыз», «Ацынҵәарах анаԥҵаз», «Аҽыкәаҳа», Гогәуа иаамҭа. Ааи, Гогәуа иаамҭа. Убарҭқәа ашәрагьы ҭахымзи. Насгьы ҳара ҳҭоурых мҩа уахәаԥшуазар, иныҵхахоз гәаҟрак иақәшәоз маҷҩӡамызт азыҳәан, уигьы ашәра аҭахын. Алҵшәа иурц азы, ибзиахарц азы, аамҭагьы, ашәрагьы, аԥышәагьы убри аамҭа акәхоит. Нас иахьа изеиԥшроу аԥсуа литература аҭагылазаашьа? Абаҩхатәрақәа ыҟоума? Абаҩхатәрақәа ыҟоуп. Абаҩхатәра, Аԥсны ииуа абаҩхатәрак змам шамахамзар иҟаӡам. Ашәҟәыҩрагьы ус акәхоит, жәаҳәарада, абаҩхатәрақәа ыҟоуп, иныҵхахо ыҟоуп, аха уагьы аамҭа аҭахуп. Са сгәанала, акритика маҷуп, акритика аныҟоу, уи уадаҩуп адкылара, аха иавагыланы зыԥсы еиқәхо арҿиамҭақәа рыҩаӡара ҳаракхоит. Урҭ еидҳәалазар ҟалап. Иахьатәи аԥсуа литература иаԥхьо аԥсуа ԥхьаҩ, уи дызеиԥшрои? Уи, шамахамзар, иаԥхьо астудентцәа, ахьынӡаздыруа сара, астудентцәа роуп. Нас иара алитература ахаҭа знапы алаку. Егьыс, ашәҟәыҭыжьырҭа 10 шықәса рҩыза сахагылоижьҭеи, ашәҟәыҭирҭақәа рҿы снеилоит, сааилоит, ҳәарада, еилыскаар сҭахуп, абри ҳашәҟәқәа ирышьҭада, иаазхәода, изгода ҳәа. Иџьоушьаша ачынуаа, абри шәашықәса рыҩнуҵҟа ачынуаа убраҵәҟьа инеины ашәҟәы аазхәаз аӡәык-ҩыџьак рыда. Уи ҽакала аседрауаа нашьны, рҩызцәа нашьны, егьин, иргозар уи ҽак иамусуп, аха дара рхаҭа ашәҟәҭыжьырҭа иныҩналан, аԥсуа шәҟәы ҭыҵыма, иҟоума, абри, абри, абри ҳәаны иашьҭаны, шамахамзар, имаҷҩуп рхыԥхьаӡара. Нас, иаҳҳәап, аԥсуа литератураҿы, ну, ааигәа-сигәа сыздырам, 20-ҟа шықәса, 30 шықәса рыҩныҵҟа, ну, акык-ҩбак роума, шаҟа иҟоума убас еиԥш арҿиамҭақәа, уамыԥхьазар иԥхашьараны аԥсуа изыҳәан? Аибашьра еилгеижьҭеи? Ааи. Ҳәарада, ишԥаҟам, иҟоуп. Раԥхьа иргыланы Гогәуа аибашьра ашьҭахь иаԥиҵаз ажәабжьқәа, повестқәа. Урҭ зегьы даара ихатәроу аҩымҭақәоуп. Урҭ хымԥада ирдыруазароуп. Урҭ ззымдыруа иахьатәи аԥсуа интеллигент, аҵара змоу, адырра змоу, уи ачынуаҩ ҳәа иҟаӡам, аҵарауаҩ ҳәа иҟаӡам. Зегь раасҭа ихадоу аԥсшәа, абызшәа, ҳбызшәа, ҳхатә бызшәа, аԥсшәа агьама, агьама ауп. Аԥхьаҩ бзиа ашәҟәы данаԥхьо, знык мацара даԥхьаны ишьҭаиҵаӡом. Знык мацара ус уҳәар ҟалоит, аԥхьара ҵакыс иамоу еиҭаԥхьароуп. Аҩынтәраан уанаԥхьоуп, уанаԥхьаҵәҟьа ахынтәраан иаҳагьы еиӷьны уаԥхьоит. Ани асиужет, аинтрига иҟоу уи зегьы еилукааит, аха уи нахыс абри излаҩу ажәа, астиль, убри агәаҳәара анурҭо, агәахәара анурҭо, убысҟаноуп аҩымҭа аныбзиоу, инассиру. Уи аҟынтә ҳара ҳашәҟәыҩҩцәа иреиӷьу сиужетла иаҳдыруеит шьҭа, аха еиҭах ҳрыԥхьоит знык, ҩынтә, хынтә, хәынтә, избанзар, убасҟак иԥшӡаны, ихааны, иблахкыганы иҩуп азыҳәан. Ажәа ахаҭа бзиа ианубо, убысҟаноуп ҽакала уаназнеиуа алитература. Аԥхьара зынӡа имаҷхацәама? Уи ҳара иаҳҷыдоу ҟазшьахарым, уи зехьынџьара иҟазар ҟалап ашәҟәы имаҷны аԥхьара. Ну, ашәҟәы имаҷны аԥхьара зехьынџьара иҟоуп ус. Иаҳҳәап, ари бестселлер ҳәа изышьҭақәоу ракәзар, урҭ адетективқәа роума, чтиво ҳәа изышьҭоу, урҭ атиражқәагьы рацәаны иҭыҵуеит, миллионла иҭыҵуеит, иаҳҳәап, Европа, Америка, Урыстәылагьы. Урҭ ирыԥхьоит. Аха уи алитературеи дареи даара еицәыхароуп. Уи литератураӡам. Уи даԥхьоит, даԥхьеит, ихашҭит, ицеит, ииасит иаразнак. Убри аҟынтә, уи ҳсовет ҳәынҭқарраан ус рҳәон, советский народ самый читающий народ в мире ҳәа. Ну, ашәҟәы ртиражқәа рылагьы иашоуп усҟан, абри атоталитартә система ахаҭа ауаҩы абри ихы злаихаиршҭышоума, мамзаргьы аиаша данашьҭаз, аиаша аҩымҭаҿы дашьҭан, роман аҿоума, ажәабжь аҿоума, сҳәеижьеиԥш. Нас аҩымҭа бзиақәа цәырҵуан даара. Убри аҟынтә аԥхьаҩцәа иаҳа рхыԥхьаӡара иаҳа ирацәазар акәхарын. Уажәы неилаҳа асовет ҳәынҭқарра ҳара адунеитә стандарт ахь ҳаиасит, ииасит зегьы. Процентла иугозар, иаҳҳәап, Америкагьы, Европагьы алитература иаԥхьо, бзиа избо раҟароуп ҳа ҳаҩныҵҟагьы иҟоу, шамахамзар, Урыстәылагьы иҟоу, егьырҭ ареспубликақәа рҿгьы иҟоу. Уи адунеи зегьы рзыҳәан ԥҟарак аиԥш уахәаԥшыр ауеит, избанзар, Аинтернет ацәырҵра иаԥсахит. Аинтернет ацәырҵра иаԥсахит, аԥхьара амԥсахӡеит, ашәҟәы изыԥхьо. Изыԥхьо, насгьы ашәҟәы ахаҭа тиражқәа, қьаадла иҭыҵуа, бумажная версиа ҳәа рымҳәо, қьаадла иҭыҵуа ашәҟәқәа, урҭ рхыԥхьаӡара хәыҷык иагхеит аԥхьа. Аха уажәы иџьаушьаша, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы қьаадла иҭыҵуа ашәҟәқәа рхыԥхьаӡара, ртиражқәа зехьынџьара Америкагьы Европагьы еизҳауа иалагеит. Москва аметро аҿы ирацәаҩуп иаԥхьо ашәҟәы, ирацәаҩуп. Уи бзиоуп, уа Аметро аҿаԥхьа иаҳҳәап, абри зыӡбахә ҳҳәоз ачтиво ҳәан, уи мацара ашәҟәы бзиагьы даԥхьозар ауеит. Ааи. Уи, избанзар, ани, уи аметро аҿы чтиво акәым, ашәҟәы бзиагьы даԥхьар ҟалоит, избанзар, ани аамҭа ԥшааны ихы иаирхәоит, насгьы ани илымҳақәа абжьы имаҳарц, агьырҭ абжьқәа, адәныҟатәи абжьқәа имаҳарц азыҳәаны ишәҟәы. Уигьы ауеит ус аԥхьарагьы, уи егьамаӡам ус аԥхьара. Сара амаршруткаҿы студенткак, аӡӷаб, ашәҟәы даԥхьо збан зны, даара иџьасшьеит, избанзар, шамахамзар иубаӡом, но ҳара ҳамҩақәагьы дуӡӡам, нас уажәы иаҳҳәап, абра аџьармыкьаҿы амаршрутка уҭаланы ауниверситет аҿы унеиаанӡа ибжьоу аҟынтәи убри ашәҟәы аԥхьара, убри аамҭа зхы иазырхәо ашәҟәы аԥхьара азыҳәан зынӡа дмаҷуп, аха акызаҵәык убыс фактк збан, убри ахаан исхашҭуам. Краҵанакуеит ҳәа сыԥхьаӡоит литературоведение ҳәа ҳзышьҭоу. Ҳәарада. Иабанӡанеихьоу ҳара ҳлитературатә ҭҵаара? Ԥаса издыруеит, нас, аӡәык-ҩыџьак, ари аганахьала ибзианы аус зуаз, ақәҿиарақәа змаз аҵарауаа ҳаман, аха иахьа ишԥаҟоу аҭагылазаашьа? Насгьы алитературатә ҭҵаара иацхраауама алитература? Ҳәарада, акритика, еиҳагьы акритика, алитературатә ҭҵаара иаҳа наукоуп, иаҳа наукоуп сызҿу. Акритика аҭахуп, хымԥада. Избанзар, акритика ашәҟәыҩҩи аҩымҭеи аԥхьаҩи дрыбжьагылоуп. Акритик бзиа аҩымҭа аҵакы аԥхьаҩ иаиҳәоит, дирхәыцуеит. Насгьы автор ииҳәарц ииҭахыз, ма изымҳәаз, машәырны иамхаҳәаз зҳәаз еиԥш, уи акритик иоуп ҳасаб азызуа, анализ ҟазҵо. Убри уажәы аҵыхәтәантәи аамҭазы аҿар аӡәык-ҩыџьак рнапы аларкит алитература аҭҵаара, акритика. Аха убырҭ иҵегь ишәышт, даара иаҭахуп ҳа ҳлитература знысыз амҩа ҳасаб азура. Даара иаҭахуп. Убри маҷк, аха иҟалап ҳәа уи шьҭухырц азыҳәан даараӡа азыҟаҵара бзиа. Азыҟаҵара бзиа аҭахуп, агьама бзиа аҭахуп, алитература бзианы иудыруазароуп, ҳәарада, насгьы аҩышьагьы иудыруазароуп. Акритик, алитературҭҵааҩы ихатә стиль имазароуп еснагь. Ихатә стиль анимоу, уи аԥхьаҩ дыхнахуеит. Ас еизадоу ажәақәа рыла, анаука ԥшра аман ажәақәа рыла иануҳәалак, уи рацәак игәаҿы инеиӡом. Ихатә стиль имазароуп. Алитературоведцәа ҳәа изышьҭоу, иара акритикцәа алитературатә, иааиҵагылаз зегьы ҳәа ахатәрақәа аӡәык-ҩыџьак иҳамақәаз урҭ рдунеи рыԥсаххьеит, аха уажәы аҭагылазаашьа шԥаҟоу? Ахатәрақәа рҿынтәи иахьа Анцәа имҭаны Қапба дҳамоуп, акритика Руслан Қапба. Руслан Қапба. Иҳамақәоз Аҵнариа, Агрба реиԥш иҟоу хьааҳго дууп. Акритиказы иара алитератураҿгьы ибызшәа ихҿа ҵаруп Владимир Занҭариа. Аха имаҷуп, зны џьара саԥхьон, Агрба Вова иҩуан, аԥсуаа акритика ргәаԥхаӡом азы рыҽхәарахьы ҳаиасит ҳәа. Убри амҩахь иианагацәоит. Уи иацәшәатәӡам. Уи акритика зыԥсы ҭоу, акритика, ииашоу акритика, алҵшәа, еиӷьу алҵшәахьы унанагоит, уи ыҟазароуп. Егьыс ауниверситет аҿы иҟоуп алитература акафедра, уа еиҵарааӡоит аиҳабацәа, рнапы рыдкыланы абиԥара ҿыц, уа иҳамоу, иреиуоу, иаҳҳәап, Абзагә Калашәба дыҟоуп, Гыцба дыҟоуп, Инал. Иҟоуп аҿарацәа, аҿарацәа аиҵагылара иаҿуп. Абри абжьаратә абиԥара иаҳа иҟаӡам. Иаҳа имаҷуп. Хыхь ишазгәашәҭаз еиԥш, иара асовет аамҭа еиԥш анаҩсангьы ауадаҩрақәа маҷымхаӡеит. Иаҳҳәап, абзазара зҵаарақәа ирыдҳәалоу. Уи анаҩсангьы иаҳа еиҵахеит, ирыцҳароуп, аха, иаҳҳәап, аԥхьара акульт. Аԥхьара акульт аиҵахара алҵшәа ибзиахаӡом, изҽеихаӡом, уи иҟаз изеиӷьны итәӡом. Уи азы уи иахуҿиаауа маҷӡам. Абри ҳара аҵара злаҳҵоз аԥсуа бызшәазы аграмматика, арҵагатә шәҟәқәа, урҭ нас уажәшьҭа ҳармыԥхьеижьҭеи даара акрааҵуеит, аха сара исгәалашәоит иуадаҩын ҳәа, абри ҳара ҳшыхәыҷыз, аԥсшәа зҵаз, аԥсшәа бзианы издыруаз, аԥсшәа ахьырҳәоз есымша иҟаз ҳзынгьы убри аграмматика есымша иуадаҩын. Уаргьы убас иуадаҩын ҳәа уԥхьаӡома? Мамзаргьы иахырҟьацәан иуадаҩуп ҳәа ҳахцәажәома иахьа? Анацәа, абацәа, арҵаҩцәагьы ахәыҷқәа ирызнарго атекстқәа адаптациа аҭахуп рҳәоит. Адаптациа иаанаго убриоуп. Ахәыҷы еиликаартә еиԥш иахьынӡауа армариара иаанагаӡом, арԥсыҽра, архәанчара. Аха иҟоуп ахәыҷы изнаугаша ирмариараны иҵегь еиликаартә еиԥш. Убри ҟаҵатәуп, уи азҵаара ықәгылоижьҭеи акрааҵуеит. Убри, хымԥада, ҿыц ирыхәаԥштәызар акәхап арҵага шәҟәқәа, аԥсуа текстқәа, ахәыҷқәа ирызнарго атекстқәа аус рыдулатәуп иӷәӷәаны, сгәанала, абри адаптациа ҟаларц азыҳәан. Иара аграмматикаҿы аԥҟарақәа ахәыҷы ҿырҳәала иҵаароуп, усуми? Зны-зынла сара санаԥхьалак иахьагьы Сара са хаҭала аԥҟарак сыздырӡом. Аиеи, аԥҟарақәа иаҳхамышҭи зегьы, аха ҳаныҩуа, ҳацәгьаӡамкәа ҳныҩуеи. Убригьы ирмариатәуп иахьынӡауа, ирмариатәуп. Аԥҟарақәа уадаҩуп, да. Уи ажәларқәа ыҟоуп, убыс рбызшәа, ауриақәагьы убыс ҟарҵеит иахьынӡаздыруа, иахьынӡауаз. Рбызшәа дырмариеит, дырмариеит ами, аҵара азыҳәан идырмариеит, ашьҭкаара азыҳәан реформа, дырмариеит. Реформа аха уажә иаҳҳәап, урҭ рышәҟәыҩҩцәа идиш ала иҩуа, иврит ала иҩуа, урҭ рҩымҭақәа ссируп, избанзар уаҵәҟьа абаҩхатәра, ашәҟәыҩҩы ибаҩхатәра аныԥшуеит, уи бызшәа уадаҩуп, иҳаракуп зҳәаз еиԥш. Аха агьырахьы абызшәа рыларҵәара азыҳәан, агьама дыркра азыҳәаны, ахәыҷы ԥынгыла имоу иҵозароуп дышхәыҷу. Ари ахәыҷы ицәуадаҩханы, нас ицәымӷхо аҟынӡа инеир ҟалоит, мчыла иузырҵаӡом, убри аҟынтә уа проблемақәа ыҟоуп, аха убырҭгьы рыӡбара ҳалшап ҳәа сгәы иаанагоит сара. Уи мариоуп, амала напы арктәуп. Аӡәгьы ихәаԥшӡам. Ашәҟәыҩҩцәа шамахамзар ртекстқәа ирҭахӡам ирылакьысыр, аха арҵага шәҟәы ианылаз атекстқәа ирылакьыстәуп, ирмариатәуп иахьынӡа. Арҵага шәҟәқәа, 20 шықәса, 30 шықәса раԥхьа иҟаз арҵага шәҟәқәа ишиашоу иҟаӡам, жәаҳәарада. Аха иагьа иуԥсахыргьы, абызшәа аграмматика иамоу акоуп. Аграмматика аԥсахра ауӡом, аха иуԥсахыр ауеит азнагашьа. Убри азнагашьоуп, иаҳҳәап, ирмариатәу. Мамзар ус аԥсшәа армариара уи ус аҳәара иашаӡам зынӡа. Избанзар аԥсшәа армариашьа амаӡам, аԥсшәа иалухуеи ажәақәас, иалухуеи шьҭыбжьқәас, акымзаракгьы узалхӡом. Аха иҟалоит иаҳа иманшәалоу азнагашьа азхәыцра. Уи аҳәаа амаӡам. Анаукаҿы ишуҳәо, ишуҩуа, ашкол хәыҷы аҵаҩы идугалар ҟалаӡом. Изырманшәалоу ҳәа иҟоу маҭәахәыс убарҭ арҵага шәҟәқәа неиқәдыршәо, хымԥада иалархәтәуп ашкол аҿы аԥышәа змоу арҵаҩцәа. Аԥышәагьы шықәсык, ҩышықәса акәымкәа, аԥышәа бзиа змоу, акыр шықәса аԥышәа змоу, игәазҭахьоу аҵаҩцәа русуцушьа, ишьҭырхыша, ирзыманшәалахаша. Убырҭ арҵага шәҟәқәа реиқәыршәараҿы хымԥада иалахәзароуп. Убри аус зырманшәалоу акы акәны иҟоуп. Избанзар, арҵага шәҟәы ыруадаҩны арҵаҩы ибӷа иқәужьыр ҟалаӡом, иара нас, усоуп ишыздыруа, азнагара ицәыуадаҩхоит. Насгьы арҵаҩы аамҭа имоума убасҟак убри акыр иазхәыцны, ишсырмариара, ишреилсыркаара ҳәа, аамҭа есымша ихәшәуп ашкол аҿы. Ҳара ҳқәыԥшраан сара исгәалашәоит, есымша ирҳәон, аԥсуаа убасҟак абызшәақәа рганахь абаҩхатәра рымоуп, аԥсшәа анырҵалак ашьҭахь даҽа бызшәак ирзымҵо акагьы ыҟаӡам ҳәа иаҭаххар акитай бызшәагьы ирцәыуадаҩхаӡом, егьиуам ҳәа. Абасҟак абаҩхатәра ҳамоуп ҳәа ҳхы ҳаԥхьаӡозар, аԥсшәаҿы иҳахьи? Ну, аԥсшәаҿы са сзыцәшәо зегь раасҭа ҳара ҳахдырраҿы, ҳгәаҭа аҟны мап ацәаҳкырзар ҟалап, мап ацәкра ҳаҿызар ҟалоит. Иахьа, шамахамзар, игәасҭахьеит џьара абизнес иаҿу афирмақәа аадыртуама, иара ус адәқьанқәа аадыртуама, иаҳҳәап, аҽырԥшӡарҭоу асалонқәа аадыртуама, шамахамзар, ԥсышәала аҩырақәа убаӡом. Убри аҟынтәи иуасҳәоит, абри аџьармыкьа Сухумприбори, Иааира апроспект ҳәа иашьҭоуп уажәы убра, абри имам Шамиль имҩа ду ахаҿы апроспекти иареи ахьеихысуа аҿы, убраҟа иҟоуп адәқьан, аҭелқәа рҭиуеит. Асмартфонқәа еиуеиԥшым. Убри игәасҭахьеит адәқьан, ааигәа шамахамзар даҽа дәқьанк ус иҟаӡам. Аҩырақәа рацәаны ирымоуп дара, икыдҩылоуп ирацәаны рыдәқьан аҿы, аха иаану зегьы абри арекламаз азакәан ыҟами, убри инақәыршәан, еиламгаӡакәа, ашрифт инаркны зегьы, убри сазхьаԥшуан, зегьы ҷыгәӡа убыс иҟаҵаны ирымоуп. Изусҭцәоу сыздырӡом, аха ареклама рзыҟасҵар сҭахуп, убырҭ ирҿыԥштәуп. Ну, ирҿыԥштәуп, азакәан ахьынӡаҟоу здыруа иҟами азакәан. Аҭыԥантәи аиҳабыра ақалақьқәа рҿы роума, егьырахьоума, убри ахылаԥшуазароуп, ақалақь алсны аҩырақәа зегьы аԥхьа ԥсышәала ианызароуп, нас урысшәала, нас англыз бызшәалоума, аха ԥсышәала хымԥада ианызар ами. Уи азҵаара акырынтә ишьҭаҳххьеит, акагьы ҳалымшеит, акагьы ҳалымшеит, иамуит, иамуит, аиаша шәасҳәар, избанзар, дызусҭазаалакгьы иара адәқьан аазыртуа иоума, егьи иоума, днеины адокументқәа аныҟаиҵо, иара ииҳәаз ахьӡ ада даҽакы иуҭар иуӡом рҳәеит. Ҳармыхәеит ҳәа зегьы еизашшуеит. Ииҭаху аиҭаат ахьӡ, аха ԥсышәала ианиҵароуп аԥхьа. Аԥхьа нбан дула ԥсышәала, нас нбан хәыҷылагьы дабызшәақәа рыла, усоуп ишаҳәо азакәан. Насгьы абри географиа, аҭыԥантәи ахьӡқәа. Ну, Ԥсоу инаркны Егрынӡа амҩадуқәа рҿы ианызар ами ԥсышәала зегьы рыхьӡқәа. Аҩрақәа маҷуп даара. Имаҷуп. Иаҟаӡам, иаҟаӡам. Ақыҭақәа, Гәдоуҭа ақыҭақәа рҿы џьара ацәгьара-абзиара ҳанцо, ҳҵааԥшаауа убас ҳцоит, уахьыбжьало уздырӡом. 30 шықәса ҵит, убри абраҟара харџь аҭахума, акомиссиа ааҟаҵаны иҟоуп ҳәа сыҟоуп, аҩыза акомиссиа, агеографиатә ҭыԥқәа ишахәҭоу еиԥш аԥсышәала рыхьӡ анҵаны икыдҵатәыми, Аԥсны иалалаз ауаҩы Аԥсны дшааз ибароуп, еиҳароуп, идырроуп. Уи, уара, убырҭқәа са иџьасшьоит, арҭ имариаӡоу усқәоуп, аха изыҟаҳамҵои? Ҳбызшәаҿы ҳбаҩхатәра ацаԥха ахьыҟоу ҳахдырраҿы ауп. Нас исаҳахьеит ахәыҷы аԥсшәа злеиҵо арҵага шәҟәы дадтәаланы илаӷырӡ акьыжыҳәа илеиуаҵәуо аурок иҵоит ҳәа. Уи анацәа аӡәырҩы исарҳәахьеит, избан иҟалеи? Ари шәымбо, иарбанзаалакгьы акы ныхҭоуклак, иаҳҳәап, убри иацымгьы ацушәа иубоит. Иаҳҳәап, уажәы ашкол аҿы аԥсуа бызшәа иаваргыланы егьырҭ абызшәақәагьы, иаҳҳәап, аурыс, англыз ирхысуеит. Урҭ амаҭәарқәа рзы аурыс бызшәа, иаҳҳәап, амаҭәар аҿы аграмматика инҭырҳәцааны аҵара уалагар, ахәыҷы уидтәалазар, убысҟангьы уагьы дарҵәуоит. Уагьы дарҵәуоит, ааи. Жәаҳәарада. Иашоуп. Уи сара игәасҭахьеит. Да? Уагьы дарҵәуоит, акала иаҳа имарианы иҟаӡам. Даҽакуп, иаҳҳәап, самыԥхьаӡакәа исҵар сҭахызар, ма, иаҳҳәап, имарианы иаашьҭыскаар сҭахызар. Аха ус шамахамзар иауӡом, уи аџьабаа аҭахуп, аџьабаа зҭаху зегьы мап рцәаҳкуа ҳалагар, аҽеихк кылнагаӡом. Угәаласыршәар сҭахуп, уара уԥсҭазаараҿы зегь реиҳа, ишԥыкәу, абас имцаԥшьны иҟаз ҳәа уҳәар ҟалозар, аамҭа, агазеҭ «Аиҭааира» аныҭужьуаз. Усҟан ауаажәларратә политикатә еиҿкаара «Аиҭааира» иҭрыжьуан ари агазеҭ, аха знапы иҵыҵуаз, хысгьы гәысгьы иамаз ари агазеҭ уара уакәын. Уи аҩаӡараҿ иҟоу ажурналистика иатәу аҭыжьымҭа, агазеҭума, журналума, ҳара ҳҿы иҟан ҳәа исыздыруам. Сара сыхәшьаара усоуп ишыҟоу, убри аҟынтәи иара уи аамҭа ыиасит. Уи аамҭа цеит, ҳәарада. Уара ушԥазхәыцуеи убри усура, убри усҟантәи уџьабаа, унапы иҵыҵыз, агазеҭ адырра аман, адырра акәым, анырра аман ирацәаны, Аԥсны ахи аҵыхәеи зегьы ирыԥхьон ҳәа убас ауп сара ишысгәалашәо. Гәыҩбара ҳәа акыр умоума убри аус аганахьала, мамзаргьы угәы аздуны абас угәы зҭаны уҟоума иахьа? Са, ну, сгәы аздууп, хымԥада. Насгьы убри зылшара ҳазҭазгьы иахьанӡагьы иҭабуп ҳәа расҳәоит, убри аҭыжьра алшара ҳазҭаз, урҭ зусҭцәоу бара ибдыруеит. Ааи. Убри аҭыжьра алшара ҳазҭаз. Убра аӡәгьы, убарҭ рахьынтә аӡәгьы ахааны днасхагыланы, Даур, абри ҟаҵа, абри ҩы, абри анҵа ҳәа исаимҳәаӡацызт. Ахаангьы иҟамлацызт уи аҩыза. Ҳгәаанагара, хаҭала сара сгәаанагара акәын исҳәоз. Ҳәарада, уажәы иахьатәи аамҭала санахәаԥшуа, џьара-џьара иҵегь ирԥшқаны иҳәатәызар ҟаларын, џьара-џьара астиль аганахьала хәыҷык аредактура, мышкы зны иҭсыжьуазар, хәыҷык аредактура азуеит, хәыҷӡак, астиль аганахьала ҟалап, аха ус иааизакны иаҳҳәозы, сгәанала, уи нхоит аҭоурых аҿы, ус сгәы иаанагоит, инхоит ҳәа. Насгьы убра иаҳҳәоз, ҳзыхцәажәоз актуалра иахьагьы ирымоушәа збоит. Зегь раасҭа агазеҭ аҩаӡара абас ишьҭыхны изкыз агәаӷ алыжжуа иҟаӡамызт. Са убысшәа избоит сара. Иашоуп, хәыҷык ихжәаны иҳәацәан, егьин, ԥыҭҩык аибашаҳаҭра зны-зынла маҷын, аха агәаӷ аныҟоу уи зегьы иреицәоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Агәаӷ алыжжуа иануҳәо, усҟан егьа уиашазаргьы аӡәгьы дудгылаӡом. Ус иҳәон Достоевски: «Самая великая правда, сказанная без любви, хуже любой лжи» ҳәа. Ҳара гәыблыла акәын ҳшазыҟаз, ҳус мацара акәым, Аԥсны имҩаԥысуаз ахҭысқәа зегьы, Аԥсны ахаҭа, Аԥсны аԥеиԥш, алахьынҵа. Убри аҟнытә ҳара Аԥсны бзиа ибаны, ҳажәлар бзиа ибаны, ҳгәаанагара ҳҳәон, абас ҟалап еиӷьзар ҳәа. Уажәтәи са избоит, зны-зынла срыԥхьалоит. Хаҭала аӡәы игәаӷ кны, нас, ну, убри ишьа дыртәаанӡа исрыдӡом. Уи уажәы алҵшәа иҟалап, абри апроблема аҭыԥан, иара азҵаара аҭыԥан, убри иадҳәало ауаҩы игәаӷ иаҳа ирацәахеит. Да, иара апроблема ахаҭа еилырганы уи маҷуп. Агәаӷ рацәоуп. Са иџьасшьоит, избан абасҟак, уара, ҳазегь ҳуаауп, гха змам аӡәгьы ҳаҟаӡам. Ҳаибашаҳаҭроуп, ҳара Аԥсны тәылак аҿы ҳанхоит, сҳәаз еиԥш, убри аҟынтә агәаӷ, уи зегьы иреицәоуп, уи егьаанагаӡом, уи алҵшәа иуӡом. Аибацәымыӷра. Аибацәымӷра зегьы егьалҵӡом, шамахамзар. Атема бзиоуп, иаҳҳәап, иара «Аиҭааира» агазеҭ. Адиссертациа алухуеит. Диссертациа бзиаӡа алухуеит. Есымша схәыцуеит, иабааҳгари абасҟак акадрқәа, абарҭ зегьы анаука аганахьала иҭыршәаны иҭызҵаауа ҳәа, ҳмаҷуп зехьынџьара. Ҳаԥсҭазаараҿы амифқәа рацәоуп. Убри амифқәа зырацәоу акы, амц зырацәоу ҩба, иаҳа иџьоушьаз амиф ухаҿы иааиуа иарбану? Мифымзи иаҳҳәап, политика аганахьала Анҭ неир, Қырҭтәыла ҳаларҵоит, арҭ ааир, Қырҭтәыла ҳаларҵоит, арҭ ааир, Урыстәыла ҳаларҵоит, анҭ ааир, Аԥсны рҭиуеит, анҭ неир. Убри иаауеит, убри былгьо иаауеит, убри Убри џьашьатәын. Убри зегь раасҭа убри вообще иџьасшьо. Зегь раасҭа, нас изҳәогьы зусҭцәада? Дара рхаҭақәагьы аныҟаз ыҟан зны амчраҿы, нас миф ҳәаны зегь раасҭа. Сара ҳҵарауаа здыруеит, пату зқәу ҳәа ирыԥхьаӡо ауаа, Багаԥшь ақырҭцәа рахь ҳаигоит ҳәа зҳәоз. Убри агәра гангьы ус иуарҳәон. Нас убри зҳәо иаҳҳәап, уи Багаԥшь игәаӷ кны иҳәеит, аха иара ижәлар шаҟа илаирҟәуа изеилымкааӡоз убри ала? Ҳара ҳажәлар убасҟак ихәыдоума, рлымҳацә ианкны ихагылаз иахьугалак ицо? Убри дара ҳажәлар, уигьы патриотуп ҳәа ихы иԥхьаӡозар акәхап, аха убри ҳажәлар убасҟак иларҟәны дышԥарыхцәажәоз, дышԥарызнеиуаз, уи изеилымкааӡоз ус зҳәоз? Насгьы амифқәа иреиуоу ари аизарақәа аныҟоу, амитингқәа аныҟоу, еизҿызкааз, 200-ҩык, 300-ҩык еизазар, 5000-ҩык еизоит рҳәоит, 1000-ҩык еизазар, 10000-ҩык еизоит рҳәоит. Абра, убри аҩыза хҭыск аҿы, хҭыск, ԥыҭк ашьҭахь, аҽны ус рҳәеит, дара еиҿызкааз, 1000-ҩык реизеит рҳәеит. Хымш рышьҭахьы, еизаз ԥыҭҩык еимпхьан, аха хымш рышьҭахьы 5000-ҩык рҳәеит. Аҵыхәтәаны зегьы анеилга ашьҭахьгьы апресс-конференциа ҟарҵоит, абра атеатр аԥхьа 25 нызқьҩык еизеит ҳәа. Ну, уигьы мифми? Ус ишудыруа амц ҳәара уи иаанагои? Уаанӡа ҳхы знаҳгеи ҳара? Иара амц аԥсабара, убри шәҟәыҩҩык иаҳасаб ала уазымхәыцкәа иҟаломызт. Ауаԥсҭазаараҿы сара имаҷымкәа исԥылахьеит амц есымша изҳәо, ирацәаны изҳәо, дзеиԥшроу иара ауаҩы. Уи чмазароуп, ҳәарада. Аха егьырҭ ҳа ҳазҿу, политикцәа ҳа ҳазҿу, ԥыҭҩык, аполитика знапы алаку, политиканцәа, демагогцәагьы налаҵаны, урҭ амц зырҳәо феидак алыргарц азыҳәан ауп, шамахамзар, уаҳа акгьы. Уаҳа акгьы. Афеидоуп изышьҭоу аҟынтәи амц рҳәоит. Иаша сҳәап имӡакәа, урҭ мифҵас исыԥхьаӡо рҳәара зынӡа исҭахӡам. Избангьы шәасҳәап, иаҳҳәап, иара аполитикатә хҭыс, аполитика ахаҭа, сара иҷыдоу зыҟашьатәк сымоуп, исубиективтәу зыҟазаашьак сымоуп. Избанзар, ус иҟалеит, аԥсҭазаараҿы фактла, са сахьиз, сахьааӡаз, ҳаб иԥсы ҭанаҵы, жәлар рус акәын дызҿыз. Убри, ҳҳәап, ҳәанҳәахла акәымкәа, изакәу ҳдыруеит, ҭаацәала иаҳныруан, ҳаныхәыҷыз инаркны. Иҟалап уи азы акәзар. Насгьы, ҳҳәап, ирымҳәало, традициала акыр шықәса инеиуа уахь иалаҳамҵозаргьы, уажәы аҳақьымцәа уанрыҿцәажәо ирҳәоит, ирыхшаз рзыҳәан иҳақьымхарц шырҭахым. Избанзар, ҩныҵҟала иалоу рдыруеит, дара ирхыргахьоу рдыруеит. Аџьабаа иацу рдыруеит. Убри афакторгьы аус ауазар ҟалап. Даҽа факторкгьы, иаҳҳәап, аполитика аӡбахә уҳәарц, уалацәажәарц азыҳәа, иара ҩныҵҟала инарҵауланы, избанзар, хыхь-хыхь иаҳбо аполитика уи, шамахамзар, лаԥшхырԥагоуп. Азы иудыруазар иаҳа еиӷьуп. Сполитикӡам. Убри азы, иҟалап убри, уажәы аԥсуаа ус рҳәоит, имаашьоу зегьы аполитика иалацәажәоит ҳәа. Убри амҩа аҿы, агәаран ахьыҟоу азы, иалҵшәоу аиҵахарақәа ыҟазаргьы ауеит. Сара сгәанала, иаҳа еиӷьуп ауаҩы, иара инапы злаку, иара иаҳа иидыруа, убра аус иуазар, убри аӡбахә иҳәозар, убри инеигозар, убри иаҳа иполитика бзиоуп, уи иаҳа ицхыраагӡа бзиоуп. Сара уажәы митәык шысхымҵуагьы, исԥылахьеит амц зҳәо, ирҳәо амц агәра ргоит. зго. Иргоит. Иааҟәымҵӡакәа ирацәаны инарҳәо агәра ргоит, ааи, ааи. Шьклаԥшрақәак рҿы ма сгәы ус иаҳҳәап, исырҭынчуа сыздырам, аха иаша ахәҭа ҟазаргьы ҟалап. Убри ала дара рыҩныҵҟала ргәы шьҭырхуеит, иаҳа акрылшошәа ргәы иднарбозар акәхап. Абри зны-зынла ироурц, иҟаларц ирҭаху ырмцны, агәра ганы изҳәо маҷӡам. Аха ишакәхалакгьы, знык амц зжьаз уи игәрагара сцәыӡуеит, уи нахыс уи иҩызарагьы иашоуп, сыла хызҩоит, аха уи нахыс еснагь аиаша иҳәозаргьы агәрагара уадаҩуп. Адгьыл, иаҳҳәап, идгаланы дтәоуп 20 гектар. Уи аҳәынҭқарраҿы иҭеимыҩӡеит. Уи азыҳәан ахә ишәаӡом, аха уи идгьыл иаанкыланы имоу уналакьысыр уишьуеит. Уи ганкахьала. Уи нас адгьыл ахә шамоу еиликаауеит, иаазхәашагьы диднагалар, иҭиуеит, аԥара ала ирҳауеит, адгьыл ахә шамоу идыруеит. Уи нас иаҳа абри рыночные отношения, аџьармыкьатә економика, акапитализм иазааигәоуп. Егьыс ианцәажәо, ирацәаҩны ирҳәоит, иаҳҳәап, афымцалашара, уи уажә иахьа иактуалтә темоуп азыҳәан уигьы ҳазхәыцыр ҟалода. Афымцалашара азыҳәан аԥара шәара ҳҭахӡам. Ишәгәалашәоит, аполитикцәагьы ыҟан, кыр шықәса раԥхьа аҳәара иалагаз, иаҿагылаз, иаҳҳәап, аҳәынҭқарраҿы иара афымцалашара ахә ҳараркуа ианалага, иаҿагыланы ирымуит. Уимоу, Аԥсны афымцалашара хәыда-ԥсада иҟазар ауеит ҳәа. Уажә иахьа ҳахькылнагаз жәбоит, ауал ажәлар ирықәу даараӡа ирацәоуп, иара Черноморэнерго аԥхьа, иара енергетика акәзар аилаҳара иаҿуп, хәшәыс иамоугьы, хәшәыс иамоу аԥароуп. Убри проблема дуӡӡаны иҟалараны иҟоуп. Аха изысҳәо, аӡы ахә заҳшәар акәи, аԥсабара иаҳнаҭаз рҳәеит. Афымцалашара, изысҳәо, абри зегь зхысҳәаауа убриоуп, акапитализм акәу, асоциализм акәу, ҳара иаҳзааигәоу, абри закәытә ԥсҭазаарои ҳара иаҳа иҳамазарц ҳахьынӡазхәыцуа сыздыруам, аха иаҳа иаҳнаало иарбану? Асоциализм ҳнаалоит иаҳа, ҳәарада, асовет ҳәынҭқарра. Уи егьыбзиан, иаҳгьыбжьнахит, ҳәарада. Аха усҟан ҳара инагӡаны ҳхатә ҳәынҭқарра ҳамаӡамызт. Убри аҟынтәгьы ҳхәыцра ҳәынҭқарратә хәыцроуп ҳәа узазҳәаӡомызт. Иахьа ҳара ҳхатә ҳәынҭқарра ҳаҿуп, аргылара иҳамоуп, аха ҳажәлар рыҩныҵҟа имаҷҩуп аҳәынҭқарра хәыцра аазырԥшуа, аҳәынҭқарра хәыцра аазырԥшуа. Имариам азҵаараҿы, сгәанала, иара асоциализмгьы шеибгоу, акапитализм шеибгоу, иаҳҳәап, иааганы модельс раҟаҵара ҳналаӡом. Иаҳа еиӷьхон, иаҳҳәап, ҳара иаҳхатәу акы. Уа иалоу, иҵоуроу аҟазшьақәа аҭаны, аха ҳа ҳхаҿра зныԥшуа акы, насгьы иаҳнаало, иаҳҳәап, иҳаламӡаша аҟазшьақәа злам. Уи, иаҳҳәап, акод ԥызмҽыша. Убырҭқәа аҷыдарақәа еидкыланы, ҳхатәы мҩа азнеира иаҳа еиӷьзар ҟалап, иалкаауа акы, ахҩыла ақәныҟәара аасҭа. Аполитика иахьа уабанӡацәыхароу? Аполитика зегь реиԥш, аполитика уара уалахәымзаргьы иара уаҟынӡа уаланархәуеит, аха ус политика, усзуҩык иаҳасабала, ҳәарада, са аполитика салаӡам. Уи аамҭақәа цеит, са аполитика. Са сазҵаауазар, ус рҳәоит, аполитика это грязное дело егьи ҳәа. Са уи сақәшаҳаҭӡам, избан сақәшаҳаҭым? Ҳара ҳаҩнуҵҟа аԥсҭазаараҿы еицәоу аусқәа мҩаԥысуеит акырӡа. Аполитика, иаҳҳәап, ихымҩаԥгашьа зны-зынла азҵаарақәа сцәырнагозар, егьырҭ аполитика иалахәым ауаа ҳхымҩаԥгашьақәа зеиԥшроуи, ҳхәыцшьақәа зеиԥшроуи, иҟаҳҵо зеиԥшроуи. Убри аҟынтә уи ус азнеира иашаӡам. Урысшәала уҳәозар, политика не грязнее, чем любая сфера человеческой деятельности. Это зависит от человека самого. Апрофессионалцәа ирусуп иара, аха зхала згало апрофессионалцәа маҷуп. Мап, аполитикцәа, аполитика даара иҳараку, интеллект ӷәӷәа зҭаху усуп иара. Егьырҭ зегьы иалацәажәо зегьы аполитика ахь иаҟаӡам. Ҳара Аԥсны иахьа аполитикцәа ҳәа ҩыџьа-хҩык, ԥшьҩык рыда иҳамаӡам аполитикцәа ҳәа зуҳәаша. Убра аилкаара змоу, адырра змоу, аполитика иақәшәо, ҭагылазаашьатәи иахьатәи ҳасаб азумны зхы мҩаԥызго аполитикцәа, имҳәаз, Бисмарк иами изҳәаз, политика искусство возможного ҳәа. Ус иҟоу, ус ихәыцуа. Амифқәа рыла акәымкәан, аха иҟоу аҭагылазаашьа дырны, абри аԥсыхәа, убри акахьы акылгара азыҳәан иаҭаху дырны зхы мҩаԥызго аполитикцәа ҳа ҳҿы иҟоуп, аха имаҷҩуп. Имаҷҩуп. Егьырҭ зегьы акәша-мыкәша абри иалацәажәо, шамахамзар, аполитика иацәыхароу ауаа роуп сгәанала. Егьсзааигәоуп, егьсцәыхароуп. Аполитика зынӡа мап ацәкышьа ыҟаӡам, уи азы схатә гәаанагара сымоуп, аха иара азакәанқәа сара иахьсызсыдымкыло акыр азы сацәыхароуп. Ачынуаҩра ушԥазыҟоу? 11 шықәса инаркны 14-нӡа сымҩашьозар, аҵарадырра аминистрс аус ухьеит, шәырҳәа Анқәаб ихаан. Ачынуаҩра даара ихьанҭоу, иуадаҩу усуп. Уи аӡәгьы игәы иаанамгааит, ачынуаҩы убриоуп иҭакыҵәҟьоу. Уи дҭакуп, иабахҭа дҭакуп ҳәа уҳәар ҟалоит. Ну, ԥыҭҩык дара рхаҭа иргәаԥханы ицоит, иалалгоит, аха иҟоуп ақәҿиарақәагьы змоу, ҳәарада, изнаало дыҟоуп. Аха ачынуаҩра даара ауаҩы дархәоит, ҳәарада. Ауаҩы дархәоит. Да, дархәоит, избанзар, насгьы ус иҟоуп, иҭабуп ҳәа ануасҳәо, шамахамзар, имаҷҩуп. Ҳара ҳҿы, аԥсуаа ҳҿы уи анегативтә ҟазшьа цәа хаҵаны убас ауп ачынуаа ишрызныҟәо, уи, Уи иашаӡам, ус, уи иашаӡам. Уи ара ушьамхқәа еиқәыршәны уантәоу, уи аҳәара, атәы аҳәара мариоуп. Насгьы ачынуаагьы еиԥшым, нас, уи еиҵазҟьо иаҳҳәап, ачынуаа, ишԥыкәу, рыхьӡ, рыԥша аума, римиџь еиҵазҟьо есымша, иарбан аамҭазаалакгьы есымша иҟоуп, ҳәарада, амчраҿы, аха иҟоуп зџьабаа даара иуадаҩу, ирацәоу, аха иубарҭамкәа. Убри зны салацәажәоит, абра шықәсқәак раԥхьа афинансқәа рминистр Владимир Делба абра дааит ателехәаԥшраҿы. Ԥыҭк аамҭа цахьан, нас ҳаргьы даараӡа ихьшәаны аус ҳуеит ара ателехәаԥшраҿы. Дҳацәажәон, аха ацәа дыԥсуан, избанзар, абарҭ амшқәа зегьы асааҭ 12, асааҭ 1-нӡа икабинет аҿы аус иуан, дара аус еицызуа ирацәаҩны убас еиԥш аџьабаа идырбалон аҟынтәи, убысҟан сара ганкахьала иџьасшьеит, ҽа ганкахьала сгәы иахәеит. Ачынуаҩ иааӡарагьы уи ус иаалырҟьаны иауӡом, ҳәарада. Уажә иаҳҳәап, абыржәы ачынуаа ҳамамызгьы ишԥаҟало ҳҳәынҭқарра? Иахьеи уахеи ицо имҩаԥысуа аусқәа зызбодаз, ишьақәзыргылодаз, иназыгӡодаз? Ачынуаҩы иџьабаа даара ицәгьоуп. Уи ҳаҭыр ақәҵатәуп, пату ақәҵатәуп, еилкаатәуп. Ҳәарада, агха змоу рацәаҩуп, здыррагьы рацәак ианымаало ыҟоуп, аха иҟами, зыбзоурала аҳәынҭқар иахьа аԥсуа ҳәынҭқарра аԥсы злаҭоу, шьапы излақәгылоу. Уи ачынуаҩ ус абри ақьышә иқәҵаны ихцәажәара, уи харамхәыцроуп иаанаго сгәанала, амдырроуп иазыхиоу. Чынуаа шьаҿала иҵоу ааӡозароуп, мамзар ҳәа иаалырҟьан иаҳҳәап, ауаҩы аинтеллект ҳаракы имазаргьы иаҳҳәап, анаука даҿуп. Даалхны, дааганы, иаҳабыс уи аус изуеит ҳәа. Еилыскааит, са ачынуаҩра сылымҵит азыҳәан убас. Абыржәы уара сузхәыцӡомызт, аиаша, мама. Схәыҷқәа мсааҭ. Уажәы сара сызуазҵаарц исҭахыз уи акәын, убри иазааигәоуп сызуазҵаауаз, саараха. Убри убасҟан министрс урҭ ашықәсқәа аус умоузҭгьы, иаҳҳәап, аганахь даҽа усқәак урҿын, узҿу маҷхома арҿиара аус, ашәҟәы ҩра аус, уара иахьӡузеи, ауниверсалтә ҟазшьа змоу адыррақәа умоуп, егьиуп, аҟынтәи уара узҿу ирацәоуп, есымша ирацәахоит, аамҭагьы иузымхозар акәхап. Нас убри акәмызҭгьы иудыруазу уаргьы, нас абри ачынуаҩра закәыз? Исзеилкааӡомызт, ҳәарада. Ну, иҟалап еилыскаарызгьы, аха уа уаналагыло иубоит зегьы еиҳа кырӡа. Уара, сара истәуп абри ҳәа уҳәо, абри истәымызт ҳәа уҳәо. Хәыҷык адырра умазар, хәыҷык ухы аус адулар, хәыҷык ухәыцыр. Аха аамҭа уҭахуп, усгьы. Аамҭа аҭахуп, иҳәарада, аамҭа аҭахуп. Аамҭа аҭахуп. Мышкы, ҩымш рыла иузышьҭыхӡом, аха ишьҭухыртә иҟоуп иара. Ишнеи-шнеиуа, аиеи. Ахшыҩ змоу, интеллект змоу ауаҩы, уи аԥшьгарақәа, аидеиақәа рацәаны имазар ҟалоит, аха абри аҟаҵашьа, аларҵәашьа, анагӡашьа, убри иаразнак ачҳара аҭахуп, ачҳара. Насгьы ахи аҵыхәеи ауаҩы ушизыҟоу. Агражданин аԥсуа иоума, даҽаӡә иоума Аԥсны иаланхо ушизыҟоу даара акраҵанакуеит. Ачынуаҩгьы дуаҩуп, уигьы ус, бҩыза зны-зынла убыс ирҳәоит, убыс агәаанагара ыҟоуп, уигьы мифқәа иреиуоуп са сгәанала, ачынуаа Аԥсны иаӷоушәа, ҳажәлар ираӷоушәа, уи ус ацәажәара иашаӡам, уи. Уара убраҟа аусура, аҵарадырра аминистрраҿы аусура иуадаҩыз аполитика аганахьала аамҭа иақәшәеит. Абри 14 шықәса рзыҳәаны Анқәаб уи нахыс аус идмыруит, иудыруеит аҭагылазаашьа. Даҽа ԥыҭраамҭак уҟан ҳәа соуп уҭыԥ аҿы, аха уцашьа шԥаҟалеи? Не, ҩымз роума сыҟан, нас сцашьа шыҟалаз усоуп. Усура сааит, нас этот, Аԥсны прессаҿоума џьара информациа збеит, даҽа министрк дарҭеит, ахьӡ рыԥсахит. Ну, ушамырхоз уармҳәаӡеи? Егьсарымҳәаӡеит. Ну, Уара арзаҳал удырҩыма? Мап, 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 ус егьыҟаӡамызт, мама. Нас ари Мап, мап, ус егьыҟаӡамызт, ну, сара сусқәа, сус уажәы аӡәы ҿыц ҟалаанӡа икажьны сзымцеит, сус насыгӡон. Аха аҟаҵашьа ахьӡ рыԥсахит, Министерство образования ҳәа акәын ишыҟаз. Нас Министерство образования и науки ҳәа иахьӡҵаны аминистр ҿыц дарҭеит, уҩыза ақәҵара збеит аусура саҭахьааиз. Ус аӡәгьы саимҳәеит сара хаҭала, абас, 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 абас ҳәа. Убри са схазы акәӡам изысҳәо. Абарҭ аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа ҳара акадр хәыҷ иҳамоу, абзиақәа иҳамоу, ишакәым ҳарызныҟәахьеит акырӡа. Ишакәым ҳарызныҟәахьеит, мшаҭарада ҳарызныҟәахьеит ҳкадрқәа. Уи ус ҳара уҩыза алшарақәа ҳамаӡам, абас ачынуаҩ дааӡаны, нас ҳаигәҭасны, уи иашаӡам, уи ҳара иаҳԥырхагоу акоуп. Угәы иалсу иарбан емоциоу убри азыҳәан иухугаз, иаҳҳәап, ишԥаудукылеи? Философиала исыдыскылеит. Философиа. Ачынуаҩра ныҟәызго, иныҟәызгаҵәҟьоу. Иара иныҟәнаго ракәым сызҿу, иныҟәызгаҵәҟьоу, урҭ фырхаҵарак рылоуп, урҭ гәаӷьрак рылоуп, урҭ сара исымам ачҳара рымоуп, исзымхо. Избанзар, уа уи аныҟәгара ус имариаӡам. Ухазы мацара умхәыцуазар. Ухазы мацара уанхәыц, уи акгьы иаԥсам, уи имаҷу аамҭа иаҵанакуа ачынуаҩхоит. Егьыс, аамҭа иԥнашәаз ачынуаҩ, уимоу дфырхаҵоуп. Иара илҵшәаны ижәлар абзиа рзыҟаҵара, иара убри аамҭазы урҭ убри шыҟаиҵаз еилкааны ҭабуп ҳәа иарҳәаӡом. Аха иара усгьы, иара ус дахьыҟоу азыҳәан, ԥхьаҟа ицо уи мариаӡам. Сара издыруеит, уара 10-класск рҿы уантәаз уаԥхьеит Карл Маркс, зегь реиҳа иахьагьы иҩымҭақәа иаԥиҵаз рҟынтәи заҳаҭыр нхаз «Капитал». Абри афинанстә кризисқәа ианрылагалакгьы, абри ҳаамҭа иаҳхаҳго зегьы рҿы, убри ирҳәоит ирацәаҩны, «Капитал» аашьҭырхуеит, иазхьаԥшуа иалагоит, ирыԥшаауеит, иаԥхьоит ҳәа. Иуа зегь ҳәоуп, акапиталисттә систематә зегь ҳәоуп. Аиха ажәбатәи класс аҿы ишԥаҟалеи уи? Уи саԥхьеит ҳәа. Иузеилкаама, иузеилкаама? Ну, са стәала хәыҷы-мыҷык еилыскааит, са стәала. Ну, саԥхьеит ҳәан уи уадаҩуп, иара аҩымҭа, ҳәарада, аҿыгҳаралагьы, ҵакылагьы. Аха, ну, аинтерес сыман, абри изакәу ҳәан, абри издырыр сҭахын са, хаҭала, са схаҭала избар сҭахын, исаҳар сҭахын аҟынтәи. Ленин иусумҭақәа? Ленин иусумҭақәагьы сзыԥхьақәаз ыҟоуп. Иузеилкаауазу? Ну, са стәала еилыскаауан. Ну, жәпа рҿы итәоу Ленин иусумҭақәагьы еилыскаауан. Ленин иџьоушьаша, аҳәаа данахысуаз, атаможня аҟны, Европа данцоз, данаауаз, узанааҭ ҳәа ашәҟәыҩҩы ҳәа аниҵон. Аиеи, уи избанзар, уи как индульгенциа дахьчон. Дагьахьчон, насгьы ихы убысгьы иԥхьаӡор ҟалон, 55 том зҩыз ауаҩы, насгьы иџьоушьаша убри аганахьала иҭуҵаар Ленин иусумҭақәа, иара ихатә стиль имоуп, ихатә ҷыдара имоуп. Сара зны-зынла иџьасшьоит убри зынӡас иара Урыстәыла еиҳарак, нас егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы, уажәы сара исыздыруам, Ленин иусумҭақәа иахьынӡаҭырҵаауа, уи нас иара аполитикатә теориа иаҿу, афилософиа иаҿу, урҭ аинтерес кны иамыԥхьо иҟоуп ҳәа сыҟам, аха иара Урыстәыла зынӡас мап ацәкуп, аҭҵаара аганахьала иаҳҳәап. Уи нас аидеологиа аганахьала мап ацәукит, аха иара аҭҵаара аганахьала мап ацәкра сзеилкааӡом. Избанзар, еилкаауп, ушизыҟазаалакгьы урҭ феноменын. Са исгәалашәоит, саргьы убас ашкол салгамҭа азыҳәан ихҭаскит ҳбиблиотекаҿы Ленин иусумҭақәа. Аԥхьа усҟан абиблиотекақәа зегьы рҿы иҟан, жәаҳәарада, да, убри ихҭаскит, аха, иаҳҳәап, абыржәы узыԥхьаз абзацк еилымкаакәа егьирахь ашьаҿа иаҟауҵоз аҵакы амаӡамызт, ирацәаны азҵаарақәа убасҟак узцәырҵуан, иара примечаниақәагьы ҳәа ус ирацәаны иҟан, егьинаха, егьа ус акәзаргьы, убри убасҟак ирацәаны аполемика ззымҩаԥигоз, акритика ззиуаз, дызқәыӡбоз, мамзаргьы дзыдгылозгьы, рыхьӡқәагьы убас ирацәоуп, урҭ рҩымҭақәа узымдыруазар, знык, ҩынтә, хынтә арҵаҩыс иазҵааит, аха арҵаҩы иабеидыруаз Мах дызусҭаз, нас саргьы хәыҷы-хәыҷла сгәы хшәеит, избанзар, уи зегьы ашкол аҿы акәым, ауниверситет аҿы иаҳзымҵаӡеит, ҳагьамыԥхьаӡеит нас ауниверситет аҿы. Уажә Ленинтә еилызкаауа, издыруа ҳаамҭазтәи аурысқәа ыҟоуп ирацәаҩны. Урҭ ирҳәо уиоуп, Ленин политика иаҳасабала еиҳау адунеи дымгылаӡац ҳәа. Избанзар, Ленин иҟаиҵаз, илшаз, зылшаз адунеи аҭоурых аҿы аҩыза аполитик дыҟаӡам. Иуҭахы-иуҭахым, усоуп. Абри асоциалтә каҭақәа рҿы узбаӡом. Мап, џьаргьы саҟаӡам. Џьаргьы уаҟаӡам. Аинформациа аҳәынҭқарраҿы иҟоу, аполитикатә ԥсҭазаараҿы ҳара Аԥсны иҟоу, уи абантәи иуаауа, узхәаԥшуеи? Ну, шамахамзар, телехәаԥшрала, еиҳарак Аԥсны пресс. Нас информациак ҟалар, иҭалар, сҩызцәа исзаарышьҭлоит, егьиуеит, зынӡаск, аха. Аԥсны хәыҷуп, иумаҳауа. Уи ҳҳәап, иара Facebook, агьи убарҭқәагьы. Facebook сҭаӡам, мап, џьаргьы сҭаӡам. Уҭаӡам. Зны заҵәыкгьы убра. Мап, мап, знык мчыбжьык аҟара сҭан. Аха нас ари са истәым сҳәан иаразнак. Уаҵәҟьа аиаша ҟасҵеит, ани аминистрра санарҭаз, уи сзымгәаӷьит, афейсбук аҿы избахьеит. Уара уажәы арахь адырраҭарахь санаауаз, интернет аҿы сыҩҭалан сахәаԥшит, егьиит, иара убри агазеҭ аиҭааира азыҳәан, егьи џьара акы збозар ҳәа изакәызаалакгьы интернет аҿы уаҩҵас акы иҭагалан иҟаӡам, аха уи нас сара ирлас-ырласны сахәаԥшит. Астатиақәа ԥыҭк ҭоуп са ссаит аҿы. Сезиуз убра астатиақәа. Аибашьра абри аиҭаира ашьҭахь хаз шәҟәны иҭыҵит, са стәқәа роуп уи аныха аиҭаира агазеҭ ианыз зегьы уа ианӡам. Уи ҟалоит. Нас сара зны-зынла Facebook уи нас уажәы иҟоу зегьы азырҳәоит, иӡмаххеит рҳәоит, егьиуеит. Уаҟа згәы ҭыԥҵәаны, ҽаџьара ицаз зынӡас иаанзыжьызгьы ауаа рацәоуп, еиҳарак аҿарацәа, нас урҭ Instagram, TikTok ашҟа ицеит, аха Facebook аҿы аҭыӡшәа шыҟац иҟоуп даараӡа, аха зны-зынла ирацәаны, ирҵарны ауаа анеицәажәо, аполемика аныҟоу, сара схәыцхьеит, ах, Даур дышԥашәаго ҳәа. Изуҭахымхеи Facebook аҿы иаҳҳәап, иҟоу иану убраҟа азыӡырҩра, аԥхьара, аҽалархәра? Сыздырам, сыздырам. Аамҭеи уареи шәышԥеизыҟоу? Аамҭа умоума? Аамҭа маҷхәым, аамҭа, аха иаҳа иузхаӡом. Аамҭа рацәоуп, аха иузхаӡом. Абри аԥсуара иашьагәыҭоу традициақәак уамакала ҳаҭыр ақәсҵоит. Уи азы иаахҵәаны сконсерваторуп ҳәагьы схы исызҳәом. Уи азы, жәаҳәарада, Facebook уи аамҭа ҿыц иаҳзаанагаз акоуп. Насгьы сара уи, уа исымоу адаҟьа даара сҽазысшәоит ицқьаны аиқәырхара. Уи сҭаацәаратә даҟьоуп, иаҳҳәап, уа, ишазгәашәҭаз еиԥш, џьара альбомтә ҟазшьа амоуп, џьара абри агәаларшәага, нас аамҭа анцалак иаацәырнагоит, иаасгәалашәоит. Уа еиуеиԥшым альбомқәа сымоуп, ахьӡқәа рыхьӡҵаны, иаҳҳәап, зегьы ирымбогьы ыҟоуп схала сыда, иаҳҳәап, абызшәадырра хазы, аусумҭақәа хазы, асахьақәа хазы. Facebook сара схы иасырхәоит аинформациа еизгагаси гәаларшәагаси. Абри уажәы иаҳа ҳәынҵәеиқәҭәагас рхы ишадырхәо акәымкәа. Уи зынӡа сацәыхароуп, уи азын егьарааны исҭаххахьеит, сгәы иааҵаххьеит, иаҳҳәап, џьара аҭак аныҟаҵатәугьы, аха иҟасҵаӡом, избан, иҟасҵо сымамкәа акәӡам, избанзар, зны-зынла аҭак зуҭо данузымдыруа, иуаҭәам ажәа уаахар ауеит. Нас уабаишьҭало? Убри заа сазхәыцны, иашоуп, асахьақәа ыҟоуп, сҭаацәара асахьақәа ыҟоуп, аха уи хатә даҟьоуп. Уа иҟоуп агәыԥ, иаҳҳәап, аԥсышәала. Уа ушьҭа зеиԥш информациоуп аԥсышәала, амала акызаҵәык уа принципс иҳамоу аԥсышәалоуп, урысшәала ианырҵо, зны-зынла ҳгәы ишрыцҳанашьогьы ианаҳхуеит. Бзиоуп, абри сара сыҷкәын аамҭак азыҳәан абри афырхаҵарахь ихо инамҵхәны убыс еиԥш аамҭа дахысызшәа збоит ушьҭа, анцәа иҳәазар, ус саҽԥниҳәон, иахьӡузеи, хә-класск рҿы сантәаз Чехов сишәырԥхьон, нас амузыкатә школ салшәыргеит, ишәааӡоз дызусҭадаз ҳәа. Бара дышԥабааӡо, иаҳарак илыбааӡои быҷкәын? Убри аган алагьы, убри Facebook схы иахьасырхәогьы ауп. Уи иашаны иазгәашәҭеит иҵарны. Сара зегь раԥхьа иргыланы, сара ҳәатәым, аха ҳҽазаҳшәоит ауаҩы иааӡара, ауаҩы дуаҩны. Дызусҭада ауаҩы? Иахьынӡаҳалшоз, убри амузыка аганахьалоума, аспорт аганахьалоума, ҳамчқәа ахьынаӡоз, ҳнапы ахьынаӡоз зехьынџьара дазаҳгон. Уи хаҭара рҿиароуп, уи иаанагаӡом, иаҳҳәап, дмузыкант духааит, ма дыспортсмен ӷәӷәахааит, иалкааны ҳәа. Иара ииҭаху иара иалихуеит. Аха уаанӡа ган рацәала арҿиара, сара сгәаанагарала, уи иахьынӡаулшо аҭаацәа ируалуп. Алықьса Гогәуа, шәеиҩызцәоуп. Ҳаиҩызцәан ҳәа уи уажәы са мап ацәыскӡом, аха са сзыҳәан уи хәыҷык ихьанҭоуп, Алиоша Гогәуа дуӡӡа иҩызара. Аха ҳаизааигәоуп, ҳаизааигәан акыр шықәса. Уи иҩымҭақәа еиҭа абыржәы хәынтә-фынтә ҿыц срыԥхьоит. Уи иҟаиҵаз макьана цқьа еилкааны иҳамамзар ҟалап, аха даара иссируп иҭынхаз, даара иссируп. Абри аҵыхәтәантәи ашықәсқәа ауаа рыламҳәра, убри шԥаҟалеи, изыхҟьои, даара игәнаҳгон, аха ҳиацәажәаратә ҭагылазаашьа. Ақәра акәзар ҟалап изыхҟьо, ақәра. Шәара шәеибабалома? Акыр ҵуеит ҳаибамбеижьҭеи. Акыр ҵуеит. Ну, ақәра. Ҭелла. Зны-зынла ҳаицәажәалоит, аха акыр ҵуеит. Уигьы аԥхьа, шықәсқәак раԥхьа, ҩышықәса раԥхьа, иаҳа шықәсык аԥхьа, ауажәы. Абыржәы март 15 рзы ихыҵуеит 92 шықәса. Сажәаха иԥа дызбон, ихшыҩ егьи зегьы аҭыԥаҿ иҟоуп, илфаҷа зегь рыла. Аха иқәра хәыҷык, Усҟак ауаа рахь дцәырҵуагьы удрацәажәо ус игәы иаҭахӡам. Игәы иаҭахӡам, аха Алиоша Гогәуа, Алықьса Гогәуа иҟаиҵаз уи ахә. Алықьса Гогәуа дфилософуп, дхәыцҩуп, мыслитель, аха абри анцәахаҵара аганахьала дышԥаҟоу, дқьырсианума? Сшәашьар ҳәа сшәоит аҟынтәи, анцәахаҵара аганахьала убри дахцәажәо иҳәо, ну, дхаиҵоит, ԥсыуала анцәа дхаиҵоит ҳәа ауп са ишыздыруа. Ԥсыуала ҳәа, да? Егьыс, ну, ауахәамахь дныҟәогьы, акәамаҵамарақәа иацу зегьы мҩаԥиго ус сыздырӡом са, аха ԥсыуак иаҳасабала ҳазегьы анцәа дхаҳҵоит уи аганахьала. Абри аибашьра ашьҭахь уроман «Аҵх ахықәан» асерб бызшәахь еиҭаргеит, убри шԥаҟалеи? Избан асерб бызшәахь? Асерб шәҟәыҩҩы Москва даан, убра сҩызцәақәак идыргалеит, данаԥхьа, игәаԥхан еиҭаигеит. Дара ирзааигәоуп уи атема. Аиеи, уаҵәҟьагьы аибашьра рхы рымгеи. Асерб бызшәа адагьы ирацәаҩны егьырҭ абызшәақәа рахь, италиан бызшәоума, егьиума, хорват бызшәоума, ирацәаӡаны еиҭаргеит. Кинематограф ҳамам, мамзар ҳәа аекранизациа изыуртә иҟоуп. Лассы-лассы ҳхы иаҳархәоит ажәабжьқәа рҿы оппозициа ҳәа ажәа. Оппозициа, нас, еилкаауп уи егьа урыс ажәа. Аха аурысшәа аҟынтәи. Сара скорреспондентцәа аоппозициа рҳәоит, убри бара ишԥабҳәо? Оппозициа аԥхьа ааргыланы, ус ианаҳаҩуа ус иҩтәуп. Ианаҳаҩуа ус, ианаҳҳәо ишԥаҳәатәу? Ианаҳҳәо аа ҳҳәар уигхаӡам, избанзар уажәы иара аурыс бызшәаҿынгьы о ахьаҳәуа, ха ахьаҳҳәо ыҟоуп азы. Аоппозициа аҳәара уи нацшьны иаҭахуп ҳәа сыԥхьаӡаӡом. Сара оппозициа ҳәоуп са сышцәажәо. Оппозициа аҳәара аԥырхагаӡам, аха ус аҩра иашаӡам. Аҩраҿы аоппозициа ҳәа. Ус ишыҟоу иаанхоит. Даҽакуп, иаҳҳәап, иҳәатәым, еиҳаракгьы аԥсышәала ҳаныԥхьаӡо ҳхыԥхьаӡарақәа, уигьы ушьҭа консультациаҵас. Уи шәмышьҭыргьы ауеит, аха акы еиԥшымкәа аҳәара сымоуп. Ахыԥхьаӡарақәа анырҳәо ақәыӷәӷәара ииашаны ақәыргылара. Иаҳҳәап. Иаҳҳәап, 70, 70 ҳжьы зфаз. Уи убри ашьашәала. Ақәыӷәӷәарақәа хыԥхьаӡара мацара акәӡам, уажәтәи аҿар, даара ипроблема дууп. Ақәыӷәӷәара аныҟарҵо, убасҟак схы агәра сымго сҟарҵеит, арҭ зегьы ақәыӷәӷәарас иҟарҵозар, сара соуп ииашамкәа издыруа ҳәа. Даара улымҳа ҵнахуеит, абыржәы ааигәа сзыӡырҩуан, ацәгьоурақәа ирызкыз акы, уигьы аинтернет алоуп, ателевизор ала акәымкәа, аха бжаранӡа уаҳа сазымӡырҩцеит. Избанзар, Убысҟак улымҳа ҵнахуеит, слымҳа рыцҳа џьысшьон. Уи хымԥада иахәаԥштәуп, уи рыцҳароуп. Нас иацызны иаасгәалашәоит абас еиԥш ажәа, амраӷьаԥал, аԥсуаа амраӷьаԥал ҳәа ззырҳәодаз, узҭада, урысшәала ишԥаҟало иара ажәа? Амарӷьаԥал ахамаԥагьара асинонимра шьҭнахыр ауеит. Амарӷьаԥал, иаҳҳәап, иара иҭыԥӡамкәа, иара иаамҭаӡамкәа, ҿабаӷӡа зхы мҩаԥызго ахаҭара азыҳәан. Иаҳҳәап, дхәыҷума, дуума? Алитература гәыбылра ахьаҳкыз ҳара ашкол аҿы. Убысҟан иаҳԥылаз ажәабжьқәа акык-ҩбак абри ҳаԥсҭазаара зегьы иагәылсны иаауеит. Сара зегь реиҳа сгәаҿы инхаз, иахьа даҽа жәабжьк анысгәаԥхалак издыскыло аҩымҭақәа рыӡбахә нас исҳәоит, абри уара зегь реиҳа ухәыҷра иадҳәало, уқәыԥшра иадҳәало арҿиамҭақәа, ажәабжьқәа роума, сыздыруам, аповестьума, ароманума, изакәызаалакгьы, иарбан жанрзаалакгьы, иаразнак иугәалашәо иарбан абри иаҳа иуцрасыз? Атәым жәҩан аҵаҟа. Гогәуа иажәабжь «Аҽыхәа». Нас «Ахра шкәакәа», Ҷыҷыкәа Џьонуа иажәабжь. Убри ашкол аҟынтәи. Зегь реиҳа убрантәи иугаз дара. Нас Мушьни Аҳашба иажәабжьқәагьы ашкол аҟны изхысуаз. Атәым жәҩан аҵаҟа сара сгәанала, аԥсышәала иҩу ажәабжьқәа зегьы иреиҳауп ҳәа сахәаԥшуеит, «Атәым жәҩан аҵаҟа», Дырмит итәы. Ԥсадгьыл. Уа зегьы иаҳәоит ҳа ҳтәы, аԥсуаа ҳтәы зегьы иаҳәоит. Абыржәы ааскьа нас уажәы Гәлиа ииубилеи сынтәа излазгәаҳҭо алагьы, нас иара изхәыцрагьы иаҳа актуалны иҟалеит азыҳәан, абри санизхәыцуаз есымша, абри иажәабжь. Абри егьырҭ иҩымҭақәа зегь раасҭа, еиҳаракгьы абри иаҳа ишедевруп ҳәа, абас иара ажанраҿы, ажәабжь ажанраҿы. Насгьы аԥсуаа ҳтәы, ҳгәаҭа, ҳнысымҩа, ҳҟазшьа, ҳлеишәа, ҳаизыҟазаашьақәа, иара аҟара изҳәо даара имаҷуп. Насгьы иахьа иҳамоу зегьы, шамахамзар, зыбзоуроу Дырмит иоуп, убри еилаҳкаауазароуп. Дырмит данаҳгәалашәо, агәкажьра ҳамԥан иқәлаӡом, избанзар, Дырмит иҟаиҵаз ҳаназхәыцлак, иахьа абра апроблемақәа цәырҵит ҳәа ҳгәы каҳажьыр ауама, иара илшаз ҳаназхәыцлак, иара иҭагылазаашьа ҳаназхәыцлак, иахьатәи ҳапроблемақәа зынӡаск имариоушәа иаҳбо ҳалагоит. Убри Дырмит, аурысқәа Пушкин изырҳәоит «наше всё» ҳәа. Дырмитгьы убыс ауп ҳара ҳзыҳәаны, аԥсуаа ҳзыҳәаны дшыҟоу. Ҳара ҳзыҳәан иҵегьы дыҭбаазар ҟалап, избанзар аурысцәа уи рлитература, рҩырагьы, нас урҭ рҭагылазаашьа ҽакын, ҳара уалаҳ акагь ҳамаӡам анаҳҳәоз аамҭа азыҳәан, зегьы рзыҳәан аусхырқәа, уахьнеилакгьы зегьы аус, зехьынџьара аусхырқәа шьҭазҵоз иара иакәын аҟынтәи. Убри иубилеигьы ишахәҭоу еиԥш имҩаԥысып ҳәа сгәы иаанагоит са, сынтәа иара изкызароуп. Уажәраанӡа иаҳа иугәаԥхо ҩымҭақәа ҳәа, еиҳаракгьы абри ҳқәыԥшраан иаҳдырыз ҳәа исҳәозар ҟалон иуҳәо. Саргьы убра иацысҵар сҭахуп «Атәым жәҩан аҵаҟа» «Елҟан». Ну, иара уалацәажәара уалагар, итема дууп, уи аԥсадгьыл итемоуп, правда? Сара исгәалашәоит, ус еиԥш қәрак азын аҵара анысҵоз, иаҳҳәап, Москваҟа саналга ашьҭахь, аҵара сыцызҵоз ирацәаҩны Москва инхар рҭахын. Сара ус схаҿгьы иааиуамызт, абри анырҳәоз иџьасшьон усҳәан. Абра саангыланы, абра ак сыхьыр, абра сыԥсыр, абра сыржуеит ҳәа. Уи аԥсуаа ихдырра ус иҟоуп, иментальность ус иҟоуп аԥсуаа. Абыржәтәи аԥсуаа ԥыҭҩык ыҟоуп иԥсаҟьаны адунеи иаларшәу, убырҭ шхәыцуа интерес сымоуп сара. Иџьоушьартә иҟами изыҟалеи амҳаџьырра. Иашоуп, саԥхьара ӷәӷәоуеит. Вот абас ҳнышәынҭрақәа, ҳатәқәа ҳарзыҟан, ҳаԥсадгьыл ҳазыҟан, уи изларгәаӷьи рыдгьыл аныжьны ацара. Ҳаздырӡом зынӡас еиҳарак абри аҩныҵҟа иаӷраз, убри имҩаԥысуаз апроцессқәа имаҷны иаҳдыруеит даара. Даара имаҷны иаҳдыруеит, уа аполитика ду ыҟан, аибашьра цон. Аха убарҭ зегьы Са хаҭала ус сыԥхьаӡоит, аԥсуаа атәым жәҩан аҵаҟатәи еилкаауп, Камаҷыҷ атәым жәҩан аҵаҟа. Убырҭ инарываргыланы, аԥсуа дасу дарбанзаалакгьы Ӡиӡариа ишәҟәы, амҳаџьыр иазку идыруазароуп, даԥхьахьазароуп. Хымԥада, хымԥада. Ацынҵәарах хымԥада даԥхьахьазароуп аԥсуа. Дарбанзаалакгьы аԥсуоуп, саԥсуоуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо, Инал-иԥа очерки этнокультура, убригьы даԥхьахьазароуп. Абарҭ хышәҟәык, ԥшьышәҟәык, атәым жәҩан аҵаҟа уамыԥхьацзар, Камаҷыҷ узымдыруазар, ари амҳаџьырра иазку Ӡиӡариа ду иҩымҭа узымдыруазар, Баграт Шьынқәба ироман Ацынҵәарах узымдыруазар, Инал-иԥа иҩымҭа узымдыруазар, нас уара излаудыруеи аԥсуаа рымҩа? Аԥсуаа рымҩа. Излаудыруеи? Излеилукаауеи? Убри ажәабжьқәа еиуеиԥшымкәа анырра ҟарҵон, аха абри есымша ахәыҷтәы литература аӡбахә ҳамҳәо, нас аԥсуа хәыҷы дзааӡашагьы. Сара исгәалашәоит убри Ҵәыџь Башьалуа ирҿиара сара исзааигәаӡам. Усҟак поезиа исзааигәаӡам, аха Ахьча-Ла Вулкан иара иажәабжь ами? Итәами, итәами. Уи хашҭра змам акоуп сара сзыҳәан, даараӡа еиқәҿиаз ажәабжьуп. Абасҟак ацәанырра ннажьызар, шаҟа шықәса цеи абыржәы, схәыҷқәа аныхәыҷыз, санрыцаԥхьоз, ҳанаԥхьоз, убасҟан еиԥш сылаӷырӡ хахәхәала. Ҳәарада, ҳәарада. Даара ибзианы иҩуп. Сара урҿиамҭақәа рҟынтәи Минашь. Сара убри зегь реиҳа еилыскаауеит, избан сыздырам, апрототип думазма, мап, мап, Минашь? Уи ихәыцуп. Ну, ус жәабжьқәак саҳахьан, егьихьан, аха уи атема ҿыцӡам, уи аганахьала ан лԥа дизыԥшуп. Анацәа ихарҵаӡом ахаангьы рԥацәа шҭахаз. Убри уажәабжь изеиԥшу удыруа, афотосахьа, Алексеи Аршба иан, абри Коротков еиҭихыз афотосахьа, гениальная абсолютно фотография, гениальная, да? Убри лхаҿсахьа сгәалашәоит, Минашь санаԥхьа, убри аҩыза апараллель сызцәырҵит. Абас сҳәар сылшоит, иаҳҳәап, ирылскаауа арахь зынӡа даласҵаӡом Дырмит Гәлиа. Гәлиа, избанзар уи аиҿырԥшраҿгьы далаҵатәым сгәахәуеит. Уи аԥхьатәи шьаҿоуп, уи иреиӷьу, уи даҽакы иузалырмырҩашьо акоуп. Егьыс даара исгәаԥхоит ажәабжь кьаҿқәа, иаҳҳәап, Ҷоҷуа итәқәа, иара Гәлиа итәқәагьы далаҵаны, абри хҭысцыԥхьаӡа ҟәыӷарак узназго. Иаармарианы, иаартны, иааркьаҿны, аҵабыргқәа амам злоу ажәабжьқәа, ажәабжь кьаҿқәа, уамак ала исгәаԥхоит ганкахьала. Даҽа ганкахьала акалкаара сцәыуадаҩуп, иҟалома иугәамԥхар Ацынҵәарах, иҟалома стәы угәамԥхар, Аҿатә уаа, Атәым жәҩан аҵаҟа. Еиуеиԥшым ажанрқәа хаҭала дахьысзымдыруаз, даара сгәы снархьуеит, иаҳҳәап, Витали Амаршьан. Сгәанала, уи иҷыдаз гәыцәк иман, уи Аџыр иаҩызаз. Усшәа збоит иҩымҭақәа санрыԥхьалак, есымша акы алсхуеит. Арахь иԥсҭазаашьа саназхәыцлак, иԥа илахьынҵа, иара илахьынҵа еиҳаракгьы. Сара сзын, иаҳҳәап, иџьашьатәын, иҩымҭақәа руак аматериал азы сагәылан, Ахьыҵҟа иадҳәалоу аказы. Иаҳҳәап, Ашьҭынгыла даа, 400-500 даҟьа рыҩныҵҟа исзыԥшааз ржәантә раҟара. Уи ҟазшьа ҷыдоуп. Вот, даа, иаҳҳәап, абри амамзаара, ахахашшаара аҵакы, иаҳҳәап, аҭаны. Иҷыдоу ҟазшьак есымша еиҭасаԥхьаландаз. Аҭел санузасыз абыржәы ааскьа, абри адырраҭара «Аԥсуаа рымҩа» уҽалаурхәырц азыҳәаны уақәшаҳаҭхеит, аха уреакциа шыҟаз уасҳәоит уажәы. О себе ничего не хочу говорить. Как быть? Избан? Ԥсуалагьы иашам ҳәа сгәы иаанагом. Аԥсуаа рымҩа иалахәу иара зынӡа сагәылаланы иаарԥшра акәӡам, жәаҳәарада, иара ҳаԥсҭазаараҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа, азҵаарақәа иҟоу, иактуалтәу убырҭ рҽырзыҟоу, нас акык-ҩбак нас иара иԥсҭазаара иатәу зҵаарақәа. Уажә бара бзызҵаарц бҭаху ҳәа, нас аҭак ҟасҵар ҟалоит, иҟасымҵар ҟалоит. Мамоу, иусырҳәеит, иуҳәарц акәӡамызт, аха, избанзар, риҵагьы ари адырраҭара хазы иалахәу, риҵагьы илысҭоит уи азҵаара. Уи нас Facebook сҭалаӡом уҳәеит, егьырҭ асоциалтә ҳақәа рахь умнеиуазар, аха иуасҳәоит, аԥсуаа даара рҽырыԥсахит. Убра рхәыҷқәа рааӡараҿы иҟоуп, рыҩны иҟоуп, рыԥшәмагьы рыҩны дыҟоуп, аха аҳәсақәа акырынтә иҭалан аԥсуа ҳәсақәа, абри рхәыҷқәа рышҟа ирымоу абзиабара зегьы ицәырганы, уиоума, усҟакгьы иԥхаршьаӡом, лыԥшәма изыҳәангьы имшира идныҳәалагьы, абас сара исыдсымкыло иаарцәаны убасшәа иҟоу. Уи зыхҟьо абарҭ, егьырҭ ирҿыԥшны ауп ишыҟарҵо, Урыстәылоума, Европоума, Америкоума, уа иҭоу рымбо аҟынтәи. Сара хаҭала. Ахәыҷқәа рыҽхәара иҳәап, ҩыџьа аҭыԥ ҳазуама, ахәыҷқәа абас иаартны иурҽхәома? Мап, мап, мап. Уи иашаӡам, уи ааӡара ҳагуп ауп иаанаго. Са сгәанала, ааӡара змоу ауаҩы, Китаитәи акәзааит, Бразилиатәи акәзааит, Европатәи акәзааит, Америка, ааӡара змоу ауаҩы ус ҟаиҵаӡом. Ус ҟаиҵаӡом. Ахаангьы уи иара иуа иҭахы, иҭаацәара рӡыргара, рыҽхәара уи ихы иаҭәеишьаӡом. Уи ааӡара ҳамаӡам ауп иаанаго. Са уи сеилкааӡом. Насгьы ишԥыкәу уара ухатә ԥсҭазаара, уҭаацәара рыԥсҭазаара абас иҟьаҟьаӡа изцәыругои? Избан? Изыҟауҵои уи? Аӡәы дуршанхарц ауми изыҟауҵо, мамзаргьы шаҟа бзиа сыҟоу ҳәа урҽхәарц ауми изыҟауҵо? Уи ааӡароуп изыхҟьо. Абри адырраҭарахь аԥсуаа рымҩахь бааԥхьара азыҳәан ианыбзызҩа, ишԥасабҳәеи? Нас раԥхьа сбазҵааит, аԥсуаа рымҩа бахәаԥшхьоума ҳәа, дырраҭарак иадамзаргьы, телехәаԥшрала сахәаԥшӡом, егьыс интернет аҿы, ну, сом, YouTube аҿы. Ателехәаԥшра сахәаԥшӡом, аха ҳамаӡам. Аха ҳамаӡам зысҳәаз, Аха ҳамаӡам, ааи, иашоуп, ус сҳәеит. Аха ҳамаӡам зысҳәаз убриоуп, иашоуп, ателехәаԥшра аԥсуа акәӡам, зынӡа ателевизор аҿы аскӡом. Икнаҳауп ауп, баша ҳаҳшәаауеит. Аха ҳамаӡаҵәҟьам, ашьыжь аусура ҳандәылҵуеит, ҳанааилак ахәыҷы иурокқәа, нас еиуеиԥшым аҽазыҟаҵарақәеи секциақәеи, нас акомпиутер аҿы акы ус адызулоит, ателевизор 10 шықәса, 7 шықәса усгьы инаӡоит, аха ҳамаӡаҵәҟьа. Адунеи аҿы абри Нобелевская премиа литература рзын изухьоу рҿы 16-ҩык аҳәса роуп иҟоу. Азҵаара, аԥҳәыс лыхшыҩ ҳәа анырҳәо, уара ушԥазыҟоу? Ну, аԥҳәыс Нобель ипремиа зықәнаго аҩымҭақәа рыҩра аасҭа еиҳау аидара даҵоуп, еиҳау аусқәа мҩаԥылгоит аҟынтәи, уи ала ишьатәӡам лџьабаа. Ахаҵеи аԥҳәыси рыхшыбаҩ шышьақәгылоу еиԥшызаргьы, рхәыцшьа еиԥшума зегь рыла? Мап, еиԥшӡам, ҳәарада. Аха аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аҳәса рацәаны иҟоуп изауз апремиақәа. Аҳәса рахьынтә ирацәаҩӡоуп, ԥаса аасҭа еиҳауп. Аха уи иаҳәо хшыҩла еиҟарам ҳәа аноума, уи акәӡам иаҳәо, уи ҽакуп изыхҟьо, сгәанала. Аӡәгьы издырӡом еиҳа ауаҩы ан лмгәарҭа дҭалааӡоит ахша, уи еиҳау ҟалаӡом. Уи ахацәа егьа ҟарҵаргьы, уи еиҳау рзыҟаҵаӡом ахаангьы. Убри аҟынтә уи ала зегьы зыхҟьо сгәанала абри мыцхәы, уи аҳәса роуп изхароу сгәанала, ирхаразар ҟалап аҳәса, абри ахацәа рацлабра ианалагалак, убысҟан хәыҷык аиакәым рнарҳәоит, аиакәым нырҟаҵоит, хәыҷык иччархәхоит. Ахацәа рацлабра аҭахӡам. Аҳәса акыр еиҳаракуп ахацәа раасҭа. Иаҳгәаҟуҵо, ари ҳанастудентцәаз, исгәалашәоит, ҳкурс аҿы студентк, ҳарҵаҩы, Урыстәыла аҭоурых ҳазҭоз, длазҵааит. Екатерина Аҩбатәи лакәызу, Пиотр Актәи иакәызу иаҳа иҟәышыз ҳәа, иаҳа иӷәӷәаз ҳәа, хаҭарала, да. Ну, лара илҭахымызт усҟак аҭак аҟаҵара, аха иламхаҳәеит. Аԥҳәыс ахаҵа иаԥылго ус изыҟалаӡом, лҳәеит. Лара дыԥҳәысын, аха аԥҳәыс иаҳа деиҵоуп есымша ҳәагьы убыс еиԥш ҳалҳәеит. Убри сгәалашәоит, нас иҵегьы ансызааи, иҵегьы акы еилыскаауа саналага, саԥхьагьы ашәҟәқәа сҿанынасха, амала, Екатерина Пиотр еидукылар, Пиотр деиҳан. Деиҳауп, аха деиҳауп. Ари ҳара уажәы ари ҳаназхәыцуа, ахацәа иаԥырҵаз ацивилизациа лоуп ҳшазхәыцуа. Абарҭ аԥҟарақәа, аранқәа зшьақәзыргылаз ахацәа роуп. Аҳәса ирыгу ҳәа исыԥхьаӡо са, афеминистцәагьы егьи убри иаҿу, ирыгу убриоуп. Ахацәа ишьақәдыргылаз аԥҟарала ирызнеиуа иалагеит дара рпроблемақәагьы, егьырҭ иҟоу апроблемақәагьы. Уи усҟан ахацәа иаԥыргоит, избанзар ахацәа иаԥырҵаз аԥҟарақәа роуп. Мужская эгоцентричность. Аиеи, убриоуп иҟоу. Аха аҳәса хәмаруеит, аԥҟарақәа, ахацәа рыԥҟарақәа рыла. Усҟан еснагь иаҵахоит аҳәса аганахьала иаҳҳәап. Усҟан Нобель ипремиа ҳәа бызҿыз уажәраанӡа ус иуԥхьаӡо алагара анаукаҿоума, физика, математика, анахь-арахь зехьынџьара ахацәа рхыԥхьаӡара еиҳауп, алитератураҿгьы еиҳауп. Аха уи иаԥызҵаз зегьы ахацәа роуп. Ажәеинраалақәа быҩуеит. Еиҳарак схазы. Хазы. Ну, изыхҟьои? Уи ишԥаҟало, изыбҭаххои, ибҭаххоит, акәха, ус, быҽԥыбшәар бҭаху, быҩныҵҟантәи иаауоу, бгәаҟынтәи иааны, бхаҟынтәи иааны, ибҭаху, ишԥабыҩуеи? Еиҳарак уи емоциа арԥшыгоуп. Емоциа арԥшыгоуп, иаҳҳәап, еиуеиԥшым ахҭысқәак ирыдҳәалоу. Ирацәаны ибыҩуама? Ирацәаны уҳәар, уигьы изаҿурԥшуа еиԥш. Аха еиҳарак схазоуп, схазы. Хазоуп. Мшынҵаҵас еиҳа. Зегьы ибыҩхьоу рҟынтәи иреиӷьыбшьо ҩ-цәаҳәак, ма ԥшь-цәаҳәак. Ҩ-цәаҳәак, ԥшь-цәаҳәак рыдагьы иаҳҳәап, исыҩхьоу зегьы сара исылҵит ҳәа сыԥхьаӡоит. Азы урҭ зегьы рахь иузцәырҵуа ацәанырра еиԥшуп. Еиԥшны иуҭахуп. Избанзар, ахаан цәаҳәак сахьхәны сгәалашәаӡом. Убри аамҭазы, убри аимак-аимцаразы, уи схылҿиааз амза зыҟам азыҳәан. Иаҳҳәап, бзиа уаныҟоу удырырц ануҭаху, мамзаргьы хьаак анузцәырҵлак, ма уадаҩрак уанақәшәалак. Абри иахьакәым ҿысымҭырц азыҳәан цәаҳәахьы ианцо ыҟоуп. Иаша шәасҳәап, ҿырҳәала исҵаӡом. Уимоу зны-зынла исхашҭындаз ҳәа саныҟоу ыҟоуп, сҩызцәақәак исарҳәоит, иаҳҳәап, актәи аизга азы истәуп ҳәа алаф санцылархәа, аизга ҟалар сҭахӡам ҳәа расҳәоит, избанзар агәырӷьара ахьхылҵуа иаҳа имаҷуп, ахьаа иахылҵуа иаҳа еиҳауп азыҳәан. Аԥсуаа рымҩаҿы иарбан шәарҭароу иаҳа ихадоу? Зегь раасҭа ашәарҭара ҳәа ихадоу иаҳҳәахьеит, уи аԥхьа иаҳҳәон. Ҳара гәаҭала, хдыррала ҳбызшәа мап ацәаҳкыр, убриоуп зегь раасҭа ишәарҭара. Ҳара ҳазхәыцроуп, иахьа аҳәынҭқарра ҳамоуп, Аха адунеи еилашуеит, иаабоит шаҟа ирлас, шаҟа иццакны ицо апроцессқәа. Иарбану абызшәада иҟои уаҳа иаҳҳәап, ҳара ҳахдырра еиқәзырхо? Убри аҟынтә иахьатәи ҳҭагылазаашьа уадаҩуп, ҳәарада, иуадаҩуп, адунеи зегьы аҭагылазаашьа уадаҩуп. Адунеи аҽаԥсахуеит есааира. Убри зегьы ахеиқәырхара иахьа иаҳа иуадаҩзар ҟалап 30 шықәса раԥхьа аасҭа. Убарҭқәа зегьы ҳрызхәыцуазароуп, даара ҳхы раӡаны имҩаԥаагозароуп ҳаҩныҵҟагьы адәныҟагьы. Убри хықәкыс иҟаҵаны ахеиқәырхара, ҳҳәынҭқарра аиқәырхара, ҳажәлар реиқәырхара, ҳбызшәа, ҳдоуҳа, ҳахдырра аиқәырхара азыҳәан. Атәыла мӡындаз иаҳа-иаҳау. Убри зегь раҳа ишәарҭоуп. Нас анс ҳҳәаргьы, ас ҳҳәаргьы, абри ҳахдырраҿы еилаҳкаароуп ҳбызшәа ари ҳабџьар шакәу, уаҳа назҭахым, уи шакәу ҳзырцәажәо. Уи ада ҳәынҭқарра ишыбго имбгаӡаргьы аԥсуа ҳәынҭқарра шакәымхо. Убра иҟоуп ҳаиқәырхага цаԥха, убри ҳахдырра, абри аҿы есымша иашоуп, аҳәынҭқарра ҳамҩақәнаҵароуп. Аха хазы иго атәылауаҩы аӡәаӡәала иганы хаз-хазы ҳахдырраҿы убри ҿыхар ҳахәҭоуп. Аҳәынҭқарра ҳақәгәыӷыр, саргьы исҳәалаӡомызт, иаҳҳәап, аҳәынҭқар иақәгәыӷт сҭаацәа исыдмырҵар. Аҳәынҭқарра ҳақәгәыӷыр, уи маншәалахаанӡа ҳара иҳазмыргьежьуа акаҿы ҳнанагар ҳалшоит. Убри зегь раҳа ишәарҭоуп. Азҵаарақәа рацәоуп, аха иахьа абра сааҭгылоит, аԥсуаа рымҩа еснагь аҿиара иазҳәазаат. Иҭабуп, Даур.